mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Ki bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Saucy Nuggets nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Las pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gané. Loto cinco. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashí, sernan kerí of mascota por bai laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di compartí cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxi Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos orgánico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'é, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bon siman na henter e comunidad di Aruba. Y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y mi kier a corda bo na e momentonan aki ariba nos restaurantnan, unda mi kier a bisa bo pa bo pasa un rato, pasa un rato aya na E restaurant awe Red Fish a será no, awe Red Fish a será. Mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba, awe djaluna nan ta será. Ok, mañan nan ta habrí na Red Fish pa bo saboreá bo piská sabroso na Orange Plaza. Aroneis ta keda na den Lifeng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Anto einan bo ta haña kuminda awor aki ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Manera bo ta mir'é asina aki, nan ta sak'é pa bo, abo ta pidi loke bo ke, galiña, karni, whatever e ta. ku tin einan, bo ta pidié, nan ta prepar'é ku aros, batata, su, anyhow, kompleto. Nan tin pork chop tambe, nèchi, tur kos, galiña, piská, tur kos, bai. Diesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso, mainda tren pan bo desayuno tambe t'ei. Bo por drenta kome den Wendy's òf drive thru. Tur ta habrí awor aki pa bo pasa un rato na un di e Wendy'snan. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Ta invitá bo pasa Kowloon awor aki. Nan ta habrí, nan tin e aros fried rice sabroso, mixed fried rice hopi dushi mes. Nan tin e cut small di beef i chicken. Nan tin a la parrilla, nan tin chicken a la parrilla, steak a la parrilla i tambe kalko a la parrilla. I e 203 ku ta un pecho di galiña den garlic sauce prepará pa bo. Hopi dushi mes pa bo saboriá. Bai buska bo kuminda awor aki òf yama, bai sinta kome den dining room òf yama 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant. Bo tin gana di come un bon arroz, un arroz mixto di mariscos. Awel e ora ei, bai The Grand Fish, bai busca di bo. Nan ta warda bo na Coral Plaza. Y nan tin special tambe, shon. 280 15 15 ta e numero di telefon. Subway, tur caminda unda bo ta awor aki tin un Subway cerca di bo. No lubida, anto bo ta dal saborea bo wrap, bo sop, bo salada. Bai buska bo Subway awor aki! Bai busk'é i biba bon salud, eat fresh, eat healthy ku Subway. Café Marilí, Stoba Rubiano, net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe seis or. Seis or di atardi Marina Pirata ta habri, bo por sinta riba e pir, saboria un tremendo piská. Anto rondoná di piská tambe ku ta den awenan, anto bo ta mir'é, etsetera. Bai ku muchanan tambe, laga nan kome algu dushi i mira e piskanan rònt di e pir. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia awe ku dos florin bo por gana 94 mil florin. Loto sinku ku kuater florin djaranson bo por gana 120 mil. E Mini Mega Plus 2.850.000. 2.850.000 ta loke ta e jackpot di Mini Mega Plus. I kòrda riba e Instacash na bo rebendedor preferí, bo ta kumpr'é i e mes ta saka, e mashin mes ta saka e ganadó. Bo no mester warda sorteo anochi. Tambe, kier akòrda bo, no solamente riba e jackpot di Lotto, pero tambe mi kier akòrda bo riba e Katochi, Lucky Tree. I e wega di katochi. Anto bo ta hunga bo multi X riba dje, anto ora bo gana, bo ta multipliká e premionan ora ku abo gana, e premio ta multipliká. Marichi Printing ta kaminda bo por print bo shirt. Temporada di karnaval ta importante pa bo kavel tin hendenan ku tur shirt igual, pa ningun hende mix den bo kavel. Of ora bo ta den e ruta yudando gruponan di karnaval mester print e shirtnan pa nan hendenan. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto fo'i trempan nan ta habri ku bo desayuno etc. Awe nan ta será pero mañan nan tin desayuno, kofi, tur kos nan tin pa bo i tambe Merdia nan tin nan lunch. Eden Garden ku ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center. Bo tin gana di hasi ehersisio? Awel sinku or di mardugá Hardcore ta habri pa e pueblo di Aruba te ku dies or di anochi. Bai hasi ehersisio aya na Hardcore. Bingo Aruba, Tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Anto dia nuebe di mart wegi bingo ta kuminsá atrobe. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, sabroso. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. P'e karnaval, sinta ku bo chips di Pringles i mira e parada. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota, Dog Chow pa bo cacho y tambe Friskies pa e pushi. Biba salud, yen di energia y vitamina. Lucho Towing ta tackle bo auto. Yama nan 593 41 25. Tambe ProLift tin forklifter pa bo. ProLift ta un kompania ku ta bende forklifter. Tambe Perth Jack, eléktriko òf manual. E forklifternan ta eléktriko riba gas, gasolin òf diesel. Abo ta kis. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger, kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides. Tambe tèst di suku pa prevení diabetes, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan antigeno prostátiko. Nos ta un lab akreditá. Yama nos 583 14 15 pa mas informashon ariba e tèstnan general ku nos por hasi ku bo tambe. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, E casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa y wega di jackpot. Gana plaka tambe. Molen ta warda bo. E ambiente ta te ku tres or den siman y te ku sinkor, seis or den fin di siman. Pafó di molen tin un truck. Nan ta warda bo tambe pa asina abo por bebe algo, saboreá y come algo tambe ora ku bo ta riba trip. Tin ko'i come for di anochi te ku mardugá. Y tambe corda cu Ritz, Ritz ta habri, si, Ritz ta habri, anto nan tin awor aki bo, bo lunch, bo merdia. Si, nan tin bo lunch pa bo aya na Ritz, anto mi kier bo bishita nan, nan tin e lunch special pa bo. E awe djaluna E Burger Day, Haya dos burger, un batata pa 12 florin. Scucha bon. Dos burger, un batata pa 12 florin na cualke un di e Ritz-nan. Ritz Dakota, Ritz Sabaneta y Ritz aki na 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 Eddie Smith Boulevard. Y awe tambe nan tin galiña stobá, orange chicken, Pork cutlet, steak, broccoli. Esey ta special tambe di djaluna awe. Bay busca di bo awe na Ritz cu ta warda ariba bo. Sabroso. Em, y cordando bo tambe riba La Moderna e pacus de pueblo di Aruba cu tin paña pa henter famia. Pasa na La Moderna cumpra bo flus, e shimis, e tambe e saya bunita. Pa mucha y adulto nos tin paña. Tambe pa e mucha homber nos tin e flus p'e. Nechi. Y p'e adulto e tata tambe nos tin su flus p'e. E sapato Florsheim, sapato pa damas, tur esey nos tin pa bo aya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Shornan tambe, un bintisinco ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, awel e ora ei nos kier a bisa bo cu bo no ta bo so, pasobra un bintisinco bo ta yama y mesora bo ta haya sa unda tin actividad pa nos grandinan. Esey ta un bintisinco, e numero pa adultonan mayor. Wintu Home Center, Abo tin gana di buska un wasbak ku kashi pa bo baño, pa bo kushina? Bin na Wintun, nos ta handle e pa bo. Nos tin barnan di quartzstone, marmer of granit. Tambe nos tin pa bo e kama di diferente size. Nos tin tambe e set di sala, set di komedó. Hopi kos nos a haya nobo. Mi ke abo pa bo Wintun bira e kosnan nobo ku nos a haya. Sèt di sala, sèt di komedó, sofá. Parti abou bo tin tur tipo di weya, tur tipo di tayó, tur tipo di di bestek. De last un kos nos tin pa bo aya na Wintun ku bo por paga poko poko tambe, estilo layaway plan i kla bo ta. Nos ta warda riba abo awe. Aruba tambe. Mi kier a corda bo ariba Gloria pasobra ora bo bay Gloria bo ta cla. Bo ta bay come na PF Chang, Olive Garden, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Tambe Starbucks ta habi trempan ta warda bo. The Movies pa bo wak un bon pelicula tambe trankil sinta aya na The Movies. Y cordando bo tambe Starbucks ta habi trempan y bo por bin cu Topa bo hendenan, hasi bo meetingnan i den. Bin ku bo laptop of bo tablet, anto trankil bo ta hasi bo reunionnan, traha trankil einan bebiendo bo kofi ku bo te i bo desayuno. Esei ta na gloria, bou dje un dak nan ta warda bo. Stay, stay and play pa e muchanan tambe t'ei, pa e muchanan hunga, un sala speshal pa e muchanan por hunga. Tur esei na gloria ku ta warda ariba abo awe. Aruba Food Fair di Birkenstock tambe ta warda bo ku su slòfnan di Birkenstock. Bin buska di bo awe na Food Fair i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Tambe nos tin pa bo Backstage Salon, kaminda bo por hasi bo huña, drecha bo huñanan di man i pia, kòrta nan, haya un masashi pia, un spa kompleto. Bai bishita un lugá Ku ora bo sali bo ta sali ku un pas mental, un trankilidat ku ta reina den Backstage Salon ta inkreibel. Aruba, Kòrda bon ariba Cool Squad na San Nicolas, Cool Squad ta na San Nicolas, anto nan tin bo airco pa bo. Airco nobo nobo ta loke tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas ku tabata den un ambiente di prijsnan spesial. Awoki Valentine's a pasa pero e prijsnan ta keda atraktivo pa abo ku ta buskando bo airco nobo anto na Cool Squad na San Nicolas. Despues dje retonde di Filomena College einan e ta situá. Bai buska di bo awe. Tambe Aruba mi kier a bisa bo ku Super Do It Center ta warda bo ku tur material pa instalashon di koriente, supermerkado pa bo tur loke bo mester pa bo kas, fruta, berdura, karni, beleg ku pan. Tambe na na Super Do It Center tin un luga ku ta bende paña, un sekshon. Manera bo drenta na bo man drechi e ta situá i nan ta kla pa atendé ku bo aya na Super Do It Center. Bishita nos, nos ta warda bo. Candle Oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Asina ki, e butter kòrá aki e tapa pretu. E mihó azeta pa bo outo, pa bo boto, pa bo transmission di outo i tambe gear oil nos ta bende. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, sorteo di diario, Super Four, Ku Bekwin Lottery bo ta kumpr'é. Ecotec, baki residensial, komersial, bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, benta material di konstrukshon, Ecotec ta duna bo e servisio aki. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, Kinikini Building patras di Korte, riba Sasaki i tambe pa bou ayá na Palm Beach, nan t'ei pa yuda bo ku e servisio na. Taco Bell. Grandi chikito ta gusta Taco Bell. Fast food di mas barata, su di mas dushi, esei ta Taco Bell. Tambe Taco Bell tin su drive thru. Nan tin e quesadilla, soft taco, hard taco. Tambe nos tin pa bo e flauta, e chalupa, e burrito, tur ta warda bo aya na Taco Bell. Subi den auto despues skol, hiba e muchanan bai come Taco Bell awe, nan lo keda masha masha contento. Auto car tin bo auto pa bo. Bo ta buscando un auto electrico? Nos tin bo auto electrico. Nos tin un ganga awor riba e Venom Bouw. Un descuento di binti mil. E tabata 67 mil, awor ta bay na 47 mil. Bay cerca e personanan, e salespersonnan di Auto Car. Bay cerca Ghislaine Geerman. Bay cerca Gilbert Webb. Ariane Kelly. Tur ta warda bo pa asina abo pa cumpra bo auto nobo na Auto Car cu ta cla pa atende cu bo. Tambe mi kier acorda bo ariba Campeon cu tin bo pisca. Abo tin gana di come pisca e siman aki? Ta na Campeon bo ta haya pisca fresco. E conofes na mochi, hopi dushi, e jampou na mochi, e pargo na mochi, mulato na mochi, brazi na mochi, picuda na mochi, kico mas bo kier. Anto na filet, na filet, atencion! Bo ta haya e Tuna! E tuna na filet! Sabroso pa bo bai kuné! Bai buska di bo na Kampion Self Service awe mes. E siboyo pika temperá den su bòter tambe Kampion tin pa bo. Nos ta warda bo na Kampion Self Service. Aruba, no lubidá ariba Smart System Security, e alarma i e kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta di Smart Systems. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora i atendé ku bo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security pa nos yega i duna bo e servisio. Island Finance, bo ta buskando un loan pa e temporada di carnaval aki, bo drecha bo garosa, bo kavel etc. Carnaval 71, Island Finance ta on completamente ku bo tambe. P'esei mi ta bisa bo, bai bishita nan aya na, bai bishita nan un rato na Island Finance, anto ora bo sera bo loan bo ta participa pa bo gana, pa bo gana hasta dos participacion pa dos hende den e parada di luz. Probecha bai sera bo loan anto lihé. Oxi Plus completo awoki na Oxi Plus ta ei pa bo na Botica Dakota. Na Botica Dakota Oxi Plus ta ei pa bo. Anto mi kier a bisa bo ku Oxi Plus ta selebrá diesinku aña di eksistensia di tres lustro na Botica Dakota. Oxi Plus ta orguyoso di anunsiá e diesinku aña di éksito, inovashon i kompromiso pa bo salud. Pa selebrá. E momento special aki, Oxi Plus lo ta na un promotion discount na Botica Dakota. Bai Botica Dakota, haya bo Oxi Plus na prijsnan cu descuento, cu free samples, cu free sample tambe. Pa mantene bo nivel di sucu, triglicerides, colesterol, circulacion, bista y bo bienestar optimal. Ya bo sa, nan ta bisa danki na tur cliente y partnernan cu a crece hunto cu Oxi Plus. Esei anto ta tin un premio tambe e luna aki, e siman ke pasa aki, kaminda esnan ku a kumpra na Botica Santa Cruz a gana premio. Ludwina Boekhout Ludwina Boekhout a gana 500 florin di STR Agriculture. Sonia Maduro a gana 250 florin di Super Shopping. Esaki ta e dos ganadónan. Tanto Ludwina Boekhout komo Sonia Maduro, nan ta bai tuma kontakto ku bosnan. E juicenan, de Impulse, sabroso juicenan aki ta. E juicenan aki, bo ta haya lemonade, lemon grass tea, ginger juice, lemonade juice y ginger lime. Esei ta di de Impulse. Juice tan bon, hopi sabroso mes y Ta bon pa bo bebe paso e tin vitamina tambe. Anto mi kier a bisa bo tambe ku The Impulse tin azeti koko. Bon pa hunta kurpa i tambe pa kushiná kuné. Esei ta The Impulse. Anto bo sa ku den temporada di karnaval awor aki Kooiman tin hopi deskuento no riba e barbecue pit, stulnan ku ta bin ku su cup holder I tambe juknan etc. Tur esei Kooiman tin pa bo. P'esei mi ta invita bo, pasa na Kooiman, Kooiman ta warda riba abo awe. Kooiman, Kooiman ta warda bo. Pasa na Kooiman pasobra Kooiman ta warda ariba bo. I tur material tambe bo por decha bo trailer ku bo kabel etc. Pasa na Kooiman dia 22, nan tin un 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 evento special ku extra descuento ariba tur loke ta kosta pa karnaval. Dia 22 di febrüari. Probecha! Probecha. E restaurantnan di Wine and Dine ta e restaurantnan dushi pa bo pasa come. Anto bo tin ke pasa aki na Playa de Wilhelmina Straat, un un restaurant masha romantico mes. Tambe bo ta haya Café de Plaza y tambe bo ta haya Surfside Beach Bar ku ta keda pabou di kura di airport. Mi kier a splica bo tambe cu na Aruac, Aruac, bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur esey ta restaurantnan di Wine and Dine. Y mas pabou bo ta haya Hadicurari cu tin su desayuno, su lunch, su dinner. Tambe na Mumba, lunch, desayuno, dinner y ambiente tambe cu tin aya na Mumba. Nan ta warda bo. Airtec tin bo airco tambe pa bo, Curiestraat 2, einan e ta situa, anto nan tin bo airco cu e sale di Carnaval 71, unda bo ta haya e prijsnan ta bay na 671, pasobra ta Carnaval 71, un airco di 12000 BTU, 671 florin. Anto nos ta bende bo e airco y nos ta bin entrega bo Sin kosto adishonal di entrega. Nos ta free delivery. Esei ta ku AirTag. Yama nan, reservá bo airco awo 583 9944. Apex tambe ta keda na Barcadera. Si abo ta buskando sement fresko anteore mi kier invitá bo pa bo pasa na Apex na Barcadera. Tuma kontakto ku nan, transfer e plaka i bo palet sement a yega, bo truck i santo, bo palet di klinkers, bo palet di bloki, bo palet di pavers, tur ta yega serka bo kaminda ku abo ta. Esei ta danki na nos amigunan di Apex ku ta na Barcadera. Shor, laga mi kuminsá ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba awe, unda tin algun suseso ku a kuminsá i e promé suseso ta ku tres mucha keda heridá entre otro den un aksidente na Santa Cruz. Esaki tabata mas o menos seis ora y 45. A sosode un accidente riba caminda di Santa Cruz den cruzada cerca di oficina di notario. Tres auto tabata envolvi den e accidente aki. Polis a presenta na e sitio y a cuminsa tuma dato di accidente. Na e sitio a detene e chauffeur di e Kia Rio color preto kende a ocasiona e accidente y e tabata bao influencia di alcohol. Den transporte policial a hiba e wari polis pa atende cu su conducta. A pidi presencia di ambulans pasobra tabata tin tres menor cu a resulta herida. E paramediconan salbadornan di bida di ambulans a brinda nan atencion medico. Tur tres auto a ricibi daño material. Tambe despues di pará di mucha tabatin seis chauffeur cu a perde nan rijbewijs durante control policial. E unidad motorisá a tene su controlnan prome, durante y despues di parada di mucha na Oranjestad. A para na diferente punto strategico na unda controla 175 auto. Durante e control en cuestion a detene shete chofer manehando bao influencia di alcohol. Di e shete chofernan, seis a perde nan rijbewijs y na aña 2024, cu ta un aña pasa, tabatin sinku detencion. Pues e biaha aki ta tin mas cu aña pasa. Un turista tambe djadomingo anochi, gare di dies or, a polis a presenta na e brug di Renaissance pa un accidente. Un biaha mas un turista tabata envolvi den e accidente cu ta tin ariba nos isla. Chauffeur turista cu tabata huur V 1764 no tabata tin pasenshi riba e brug. E no kier a warda trankil den e trafico y a dicidi di bay haci un U-turn, un birada ilegal. E U-turn aki tabata tin consecuencia Pele. Dor di maniobra aki, e scooter cu tabata biniendo no por a evita accidente y a pasa raspa e auto. Polis a tuma dato di e incidente aki. Tambe tabata tin varios detencion cu a cay despues di pelea grandi na San Nicolas. Polis a activa na San Nicolas ora cu a registra un pelea riba e caminda publico. A detene varios persona despues di Juve Morning ora cu el a termina. Anto y ta trata di seis persona cu polis a logra gara cu tabata envolvi den un pelea basta grandi. Esaki tabata despues cu a reporta tiro cerca di oficina di Dòkter Avery. Aki ta caminda un individuo fo'i Village a tira riba un persona fo'i Cayena Straat. A detene sospechoso den e caso aki. Ta tin diferente pelea tambe. Mobile Eenheid tambe tabata presente pa yuda controla orden publico. Cos ta mustra cu ta trata di dos gang na San Nicolas cu hala otro cu conobi. Laga nos wak con a bay. Usuario di 24 ora dot com, nos ta bibo for di San Nicolas, unda bo ta mira caba polis a eherce algun detencion aki relaciona cu diferente problema cu tin den area di San Nicolas, despues cu manera nos por a scucha caba den reportahe di 24 ora dot com situacion di entre otro unda hasta tironan a cay banda di John Wesley College. Polis aki na e caya aki na San Nicolas asina aki eherce algun detencion. Nos a comprende di algun testigo ta tin diferente pelea aki. Nos ta mira presencia tambe di mobile eenheid aki pa asina aki tambe nos ta mira kinan tambe diferente mas sospechosonan. Y un detenido mas, un detenido mas ahí, allá que viene en la acera. Mas detenido aquí, um, pero tin basta, basta presencia policial actualmente aquí eh, riba caya na San Nicolás. Um, mas persona ta a queda detenido. Dos homber, mi ta wak un rato pasá subi uno, dos den e dog catcher. Transportwagen meneer polis ke pa nos yama ahí. Di tres perso un homber tambe deteni aki na San Nicolas Mobiele Eenheid a activa pa asina aki tambe restablece ordo despues di Juve Morning. Tin un señora tambe a keda deteni ender una señora ahi un señora mas con telefono entonces señora a deteni tambe aki na bui nan ta bay subi nan den dog catcher. Manda pari saludos pa mi mama te na Hulanda aya. Ok, nos wak mas o menos 5 persona deteni te koleu. Perdon, 3, 4, 4 persona, dus un señora y 3 hende homber deteni actualmente aki na San Nicolas. Mas aleu aya bo ta mira tambe Polis ta bezig ta pui mas hende si mi no ta era. Mas, segun tin mas detenido ta cayendo ahí atras. Um, eh, transportwagen ta bezig ta reverse yen di hende aki. Transportwagen ta bayendo direccion pa Wari San Nicolas. Y na e cela na San Nicolas ta yen yen un Otro señora keda deteni aki na San Nicolas. Tin cu wak cu cua auto nan ta pan plan di hibe. Otro persona, otro dama deteni aki na San Nicolas. Manera bo ta mira. Mobiele eenheid awe a activa despues di varios parada, dos parada sigur, fakkel como tambe parada di. Blas, of awendia nan ta yama e parada di fantasia. Tur kos a bai kalmo, pero pa awe Juve Morning wanneer bo ta mira e situashon no a duna mas, hendenan no a komportá, tabatin pelea aki i aya. Aki rato nos ta pidiendo tambe warda di San Nicolas, pasobra asta un músiko a agredí, un kantante músiko a agredí asta un miembro di hurado di Smaak. Perdon, di e Kaiso y Soca Monarch ultimo ey. Dus agresion sin fin awe despues di Juve Morning detencionnan a cuminsa cay. Ane bo ta mira esey ta totalmente los di locual bo ta bisa mira aki na San Nicolas unda ta ta mas trempan ta tin situacion di tironan a cay. Ok, esey ta pues informacionnan di un situacion cu ta tin na San Nicolas, tira cay etc. Tur esey ta parti di loke a sucede durante di e actividadnan cu ta tin na San Nicolas. Manera ta conoci ta tin si ta tin tambe caso di tiramento, nan a detene hende, nan a haya arma, tur esey den cercania di Carnival Village. Esei kaya tabata basta kayente durante oranan di mainta. E imagennan ei ta mustra bo ki tur a sosodé durante oranan di durante oranan di mainta. Ora ku a bira kla ya kaba kuantu problema tabata tin. Tambe shownan. Ayer anochi, ayer tardi, cu e baha di solo ta tin un situacion poco fastioso cu a sosode, unda cu un auto um, aparentemente su handrem no tabata na ordo y el a bay awa, of e persona lubida di lanta e handrem y e auto di dje a bay awa. E mes tabata landa somewhere e bandanan na Mangel Halto, esaki a sosode. Y ora cu el a bolbe, el a mira su auto un tey, Riba tera, pero sí su auto a bira un semi-submarino den e área di Mangel Halto. Anto einan ta kaminda ku e auto a a a bai awa i a kai. Ora ku el a kai asta el a bai over de kop i a keda kuater wiel palaira. I ta tin varios hende bandanan ku a hasi e kobertura aki, a graba tambe. Nos tambe ta tei live, nos ta tei i a buska un takelwagen pa saka e vehíkulo ku a kai den awa. I nan bo ta mira kuantu awa ta saliendo for di e vehíkulo. E hòmber, e persona bisa ku e no sa kon su outo a bai awa. E no sa kon su outo a bai awa i asta el a splika tambe ku e sa bai nan tur ora bai landa i e ta sinti ku asta ora ku nan a mira su outo ta bai awa un hende mester a sali pa bai lanta e handrem di e vehíkulo ei pa evitá problema. Laga mi wak kiko ta loke e persona a bisa na momento ku e tabata presente despues ku el a tuma situashon ku su outo a bai awa. E mes a bai banda tur ora bai landa etcetera i un kos a bai robes unda asta E auto a a bai awa. Ora ku el a yega, el a topa su auto asina aki. Ora ku el a yega bèk di landa, imaginá bo. Laga nos wak un rato. Amigo, ke pasa bo auto? Amigo, ki mishi bo auto den den awa? Ba lubida di pone handrem? No ta cuestion di handrem, ta cuestion cu e body di su forsa e di ta bay abou pasobra mi ta acostumbra di landra aki abou. Bo ta acostumbra di landra ainda nan e auto tambe bay. Ki manera bin hasi nada maki banda nan? Manera bin baña un rato. Ah, manera sa bin tira pisca ki banda nan. Ya. Unda manera ta ori auto bai? Kina auto ta para? Sí, pero mi ke men pone un piedra bou nan tambe. Lugar ma bai pa riba, bin ben lugar no la. Ba bin haña auto boca boca bou den awa. Cosa bai robes mi ruman. Ba lepi un rato amigo. Ba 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 drumi, ba la ba no ba no a pone atencion segun bo handrem di auto. Handrem di bo auto no tabata lanta y e ta e ta poco rabia. Pero ku su mes. E ta poco rabia ki hende nan, pasobra mi ora bo sa mi auto bai bo mester a bula den lanta handrem. El a bisa, el a bisa, hende wak mi auto bai awa y ningun hende sali na su vanguardia. Ja. Ja, pero bo mesa, mi no sa con, ya, ti biaha cuando di repente nan ta pasa, pa ora bo ke reacciona, ya e auto ta bayendo awa caba. Pues esey ta un situacion cu ta sosode. Mientras tanto, awe trempan ta tin, esey ta un reportahe, ta Ta tin un un grupo di personanan ku a disidí ku pa mainta dies ora i mei nan ta bai den un protesta i esei tabata buskando hustisia pa Aiden. Bon, asta tin pone nan ku nan no ta nan no ta konfia polis, diferente banner etcetera ta loke tin nan. Na Hulanda tambe ta tin un tipo di manifestashon tambe pasivo, tur esakinan ta manifestashonnan pasivo na Rotterdam, na Centraal Station. Einan ta kaminda ku ta tin un manifestashon ku tambe tabata manda un mensahe pa hustisia pa Aiden. Naturalmente den un fin di siman nos ta sigui investigá ki tur a loke sosodé pasobra manera nos a bisa promé dia tambe abo no ta den sapato dje polis na momento ku un situashon asina ke presentá. Anto tin situashonnan di nan ta yama nan momentum ke e momento ei Depende ki ta pasando bo ta reacciona. Awor aki naturalmente hopi hende ta no ta contento pasobra un persona a perde su bida y cu consecuencia cu e contando tur e tironan etcetera ta sinti cu tin algo cu ta tin mucho tiro ka bai. Ke men nan ta sinti cu ta a exagera cu e accion te cu consecuencia fatal. Un di e tironan a alcansa Aiden Lanoy cu consecuencia fatal. Awo nos tin informacion tambe inside di cuerpo policial unda nan ta bisa cu o momento cu e situacion ke presenta y dicon ta tin tanto tiramento ta cu un di agentenan policial, ta ripiti y esey ma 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 scuche fi prome dia pero Awor ki Mahaye mas konfirmá. Un dje agentenan polisial lo a kai. El a kai na momento ku e outo tabata biniendo bèk. Esta ku Aiden tabata stür biniendo bèk pasobra e outo ta yega na un dead end anto el a lora pa bin bèk. Anto den e proseso ku el a lora pa bin bèk e un dje agentenan a kai. Anto ora ku el a kai ku e outo tabata biniendo e kolega den e kaso aki a reakshoná asina i a kuminsá Los e tironan aki. Un ta cuestion cu e tabata kier a probablemente e no su intencion no tabata pa hacié, pero e situacion, e momentum, e Pero no momento situatie, no? a bira un situacion di no, di emergencia, di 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 actua. Ke men bo colega ta benta na suela, la cay y bo ta mira e auto ta bin riba bosnan bek. Ta p'esei a menshoná ku el a tira outo riba polis, pero probablemente mucha hòmber den su angustia pa purba skapa pa polis, pa hui, e no ta biba den Madiki, e no konosé e situashon ei banda. El a el a reach òf el a yega un dead end, un kaminda, na spañó ta bisa un kayehon sin salida. Anto e ke lora pa bin bèk i den e proseso polis ta koriendo su tras, nan a baha na pia, un di e polisnan a trompiká kai. Anto e auto ta biniendo riba nan. Anto den e situacion ei nos ta purba hinca bo rato den e situacion cu nos mes nos tabata, pero ta asina ta explicando nos cu e e polis ta mira su colega na suela cay, anto e auto ta biniendo. Anto e ora a tira riba e auto. Dor cu no ta para. Nan a e e video nan ta scucha, ama mira video unda cu e bo ta mira e auto ta bin. Y bo ta scucha polis ta bis'é para, para, ta grita para, para y e tironan a bay. Ke men esey ta loke ami por bisa bo y loke ami a mira. Mi no a mira, bo ta wak e polis a cay, e imagennan ta poco ko, pero bo ta wak si e auto ta move y bo ta scucha gritonan dje polis y bo ta scucha e tironan. Ora polis bisa, para, para, ba, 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 ba. Mi ta kere momento ei e auto tabata biniendo ariba e colega cu a cay. Anto esey tabata e reaccion. Lamentablemente un tiro a alcansa Aiden cu consecuencia fatal. Pesey, nos, pesey tin biaha, prome dia nos ta tin cauteloso, nos a bisa cu nos a mak mey hopi caso unda cu polisnan ta actua, por ta nan a saca un klop, dal un hende, despues hende bisa, ah, bo ta Koe abuso, nan a dal un klòp abi su kabes, etsetera. Pero bo no sa kiko tabata e situashon ku a kondusí na e aktuashon di e ekstremo ei. Anto p'esei e ta doló loke a pasa. Bèrdat ta bai hopi tiro, hopi tiro. I bo ta kere ku ta djis por ta bo ta bisa koncha ta un ekseso di tiro. Nan nan a tira den un forma excesivo. Y pero nos no tabata tei, nos no sa kiko a pasa. Precies. Anto awor ki bo ta yanda tur informacionnan y e koki nos a tende foi foi e prome dia foi un dje funcionarionan di cuerpo policial cu a haya y cu sa dje caso y cu a haya informacion. Pero den fin di siman un biaha mas nos a haya Mas informacion riba e asunto aki y esaki den declaracion e informacion cu nos ta hayando. Cu un dje agente na cay y e auto ta biniendo bek despues di e lora y lamentablemente un tiro a dal a coy Aiden cu consecuencia fatal. Mientras cu e restonan aparentemente a bay dal den murayanan y banda of den e perforacion di e auto tambe. Tur esey ta un de tironan a dal. Pero Mi ta kere ku despues nan lo sali i mi ta kere lo ta importante pa esnan ku den un next conferencia di prensa sea minister Rocco Chong, PG of otro hendenan mi ke ben sali afo i duna un splikashon kiko tabata un un rason ku e polisnan a usa e e Of a actua di es forma aki. Si ta, si, si ta tur informacion cu nos ta hayando awor aki, cu e persona aki lo a, e agente a cay y e colega mester a los tiro di e forma aki pa scapa, pa evita un desgracia cu su colega y cu lamentablemente un dje tironan ey, un dje tironan ey a alcansa Aiden cu consecuencia fatal, e ora bo tin cu sali splica esaki, pasobra awor aki ke tu bay, bo ta den un situacion cu tin un rabia ta reina den comunidad y bo por mir'é e weekend aki tur loke polis a haci, acto etcetera, tin por hende ta graba y nan ta pone abuso policial etcetera, si bosnan no ta ahí pa cuida nos, bos ta ahí pa pa castiga e pueblo, abusa dje pueblo, anto e cona no mester, no mester, p'esey ta bon pa esnan, pasobra e polisnan mes cu ta trahando no por sali afo papia, anto e ora ey esnan cu ta e topnan den husticia a nan mester sali y duna un splicacion e ora ey mas aclaria mas cos cu den e conferencia cu nan ta tin poco di no a duna hasta nan ta bisa cu nan no sa kico ta e sospecho imagina un PG di Ministerio Publico cu su na cabes ta howon bisa bo cu E ta bisa bo cu e polis sospechoso pero e sa pakico Mi ke men e nivel di papia disparate no ta yuda den un situacion asina ki nos mester di un PG Un kabes di hustisia ku sa di hustisia, ku sa kiko ta sosodiendo. Paso e pueblo ifo tin pregunta i e no ta hañando kontesta. Anto den tipo di investigashon asina aki, transparensia ta esensial. E pueblo ke transparensia. Si e polis aktua korekto, anto el a aktua korekto, ta sostené, ta back e up, ta kiko, ta komprondé, doló, pero el a aktua konforme lei. Si e polis a faya, a la perde cabes, basha bala pa loco, tambe e tin e pueblo ke sa y e tin ku para consecuencia p'e. Pero dor ku ora ku a yama su niun hende Y manda esei, esei ta impresion ku hendenan tin Tin. awor, no? Ku e polis awor basha bala pa loco gewoon, manera la flip of ta trigger Perde happy, cabes, el a trigger happy. basha bala pa loco. Pero awor ke e informacion drentando y esei ta e kona ku Husticia mester sali afó kuné pa bo kalma e situashon i duna kiko a Pasobra e pasa. PG ta bai karnaval. E PG ta na su kas drumí nèchi den èrko. Pero e polis ifó ku tin ku bai atendé karnaval sí ta hañ'é ku situashon ku promé ku e polis aktua ya kaba e komunidat tin un prehuisio riba dje pasobra den kabes di komunidat polis ta fout, polis a mata hende, polis ta abusá. Ta tur tempo ta tin e ploegnan aki. In tempo nan ta yama nan knokploeg, awor nan ta yama nan No, tin un nomber na hulandes. Ah, mobiele eenheid. Mobiele eenheid. Nan no tin special? Pa pa atende ku disturbio. Awor, si no tin problema, no mester di e tipo di kon aki. Pero kiko a pasa Juve morning? Gang ku gang, dos guy disdi basha bala riba otro. Danki Dios, bala no a alcansa niun hende. Y nos a comprende cu polis no a tira. Dice polis No, a tira, nos a comprende ta polis no a hende tira. tira riba otro. Polis bisa nos cu nan no a tira. Nan no a tira. Awo, comunidad ta comprende ora cu nos mester polis, no? Pasobra si no, nos ta bay end up ta bira gang cu Un gang ta tiro tira otro asina- mata, hende robes pa muri. Juist, esey ta. Esey, esey nos ke? Nos mester polis. Awo bon ke problema cu polis? No, bay bringa. No ta mira video cu polis a detene hende? Si. Bo sa kiko nan a haña ora nan a detene hende? Arma blanco, arma di candela, Droga. pistol, droga. Esey nan a haña. Ke men, tampoco nos por generalisa y awor cu tur loke polis a haci, no, ta malo. Polis a haci robes. Nos ta biba den un comunidad caminda tin polis. I klaro e intenshon ta i nos mes a skibi un artíkulo ku polis a aktua hopi profeshonal den fin di siman aki a duna bon resultado. Ta tin par di detenshon pero no ta tin gran detenshon i no ta tin matamentu ku tur e koni ku nan hende a kere ku sigur lo tin. Pero nos ta sinti si un situashon di tenshon ifo. Dus ta nesesario pa hustisia, esun ku ta investigando, kuminsá sali duna un un kiko preliminar ta biniendo afó. Boso por keda ketu forever. I sigur no un konferensia di prensa manera desaster ku bo sta hasi den Kokolishi kaminda ku bo sta bin. Pa kuminsá boso no mester hasi ku Rocco Chong mes pasobra e ta un minister demisionario i pueblo a kore kuné. Bo no mester hinka politik den e kos aki. PG mester yama un perskonferensia na Ministerio Públiko pasobra e ta hefe di hustisia. Anto sali bisa esaki ta pasando, esaki ta pasando, esaki ta pasando. Pero pa bo bin afó bisa, no mi no sa. Kiko ta e akusashon? Ami no sa. Bo konosé e polisnan? No, ta riba bintikuater ora m'a mira nan. Bo sa pakiko nan ta akusá nan? No, mi no sa, mi no por bisa eu. Kuantu bala a raka e defunto, e e e víktima? Ami no sa. Nada! Nada e no sa. Anto e splika mi den nòmber di Dios pakiko bo a yama un konferensia di prensa. Keda ketu no, pasobra ya pueblo no sa nada kaba. Anto, anto, anto esei no nada. E, e, e minister bisa promé ora ku ta kla pa hasi pregunta, p'esei nos a yama konferensia di prensa Pa nos kontestá tur kos. Transparente i Sí, kontestá tur kos. aklariá tur kos. Na final nan transparente ku nada. Danki Dios ku ta eksistí bintikuater ora dòt kòm pa abo por haña sa e bèrdat kiko ta pasando. I esei ta lokual ku nos ta tresiendo awoki pa komunidat den fin di siman, manera Spit a bisa nos haña informashon awo di paden, nos mester buska no, pasobra si aki rato mi no tende ku OM ta saka un press release bisa nos no a bisa esei, no boso no a bisa esei pero boso a bisa nada tampoko pasobra boso no sa nada. Awel lori bintikuater ora ta bai hasi boso trabou pa bosnan investigá kiko ta pasando i e informe preliminar ta papia di noodweer excess pasobra esei nos a bisa prome dia. Noodweer, entonces si ami bin ki den, anto nos ta den un kamber chikitu manera e studio aki, anto ami ta bin ku un pistol riba Speed pa mi mat'é. I Speed ta su so, e ta den skina, e no por bai ni links ni rechts. Anto mi ta menasando ku un arma òf ku un kuchú òf ku un pistol, anto pa defendé su mes Speed ta wou un vas kiko el a haña den banda, el a tira mi kuné pasobra e momento ei bo ta papia di noodweer, ta òf e òf ami. Anto e ta tir'é. Dal mi kuné den kabes, anto m'a fayesé. Anto ta bai mañana bisa hues òf polis ora investigashon mi ta den un noodweer. Paso speed ta riba mi, òf e ta bai muri òf ami ta muri, m'a skohe pa mi bida. E tur e kone aki ta bai, nan ta bai hasi rekonstrukshon di tur, no? Klaro. E kaso aki tambe nan ta bai hasi rekonstrukshon, ke men tur e kone ta bai pasa unda tu loke a pasa e mardugá ei lo bai wòrdu ripití. Nan mester bai bek na e sitio hasié di nobo. Hasi pone auto, tur e koni mustra, graba, pone, pasobra tur e koni ta bai wòrdu presentá den korte. Anto einan bo ta mira kiko ta loke sosodé ku e kaida di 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 e agente polisial, e i kon e otro kolega reakshoná. Pasobra ta tin kasonan asina kaba ku polis a tira hende mata pa e motibu aki, pa motibunan asina, situashonnan ku a presentá. Nan ta bisa tin biaha bo ta yama polis, bo esaki ta un persekushon, pero tin biaha nan ta bisa bo ta yama polis pon asistensia, bo no sa kiko bo ta topa. P'esei un biaha na montaña ta tin un situashon òf na Bogorui, grens ku montaña, ta tin un situashon tambe unda ku un polis mester a aktua na momento ku un otro persona ku tin problemanan mental a lanta un blòki bahe riba kabes di un polis ku konsekuensia fatal. Esaki ta prome biaha ku un polis ta pèrdè su bida den den funshon trahando. I e otro agente polisial a lòs tiro ariba e persona ku a pèrdè kabes i a i ta su mama mes, su mama a yama polis pasobra e yu tin problema i tin otro un adrès konosí kaba pero nan no a spera ku e situashon lo bai di es forma aki i e polis mester a tira e persona dirèkt pa mata. Pero Den e kaso di Aiden tabata un persekushon i segun nos por a komprondé ku e agente polisial lo a kai i esei a pone ku e tabata un situashon e ora di noodweer unda mester a lòs tiro. Mi ta kere ku e p'esei dor ku nan a bai asina hopi tiro e e hendenan ta ta bisa e tabata un e e nan ta tin muchu tiro eksesivo den nan a eksagerá den bashament di bala pero e outo tabata sigui bin. I esei a pone ku un dje tironan ei lamentablemente a alkansá Aiden ku konsekuensia fatal. Pero e hendenan ei for, p'esei mi ta bisa bo, dor ku e hendenan tin un impreshon otro tambe di e situashon ku nan ta bisa si a abusá, basa muchu bala, etsetera, nos tambe. ta kere ku a basa hopi bala, pero si e outo keda bin, nan lo keda tira. Esei ta loke sosodé. I a na Hulanda tin un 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 manifestashon, nan ke hustisia, hustisia. Mi ta kere ku ora ku e kaso wòrdu presentá den korte òf si ta bon, nos a pidi tambe pa esnan ku tin konferensia di prensa, ora di Ministerio Públiko etsetera, pa nan please sali repasá un parti di e deklarashonnan pa duna klaridat i asina e pueblo tambe tin un otro beeld di e situashon. Pasobra awor ki nos tur tin un beeld ku polis, esei ta e pueblo efo, e pueblo tin un beeld efo ku polis a abusá, nan ta abusador, nan a basha bala pa mata, etsetera, e forma ku nan a tira, etsetera. Pero e situashon di noodweer, esaki ningun hende sa di dje. I ta p'esei ta importante pa trese tur e puntonan aki dilanti. Awor, laga nos wak un rato, esaki ta na Hulanda. I ta bon pa nos tambe onderstreep eventjes pa pa aclaria, nos no a bin kinan pa defende polis no, ke men tin un investigacion tin ku tuma lugar i tur loke ku e e parti preliminar aki ta treciendo afo no ke men ku ta por ta 100% asina asina e ta, si Speed a purba splica bo tambe, tur esaki mester bin den un dossier, den un proces verbal ku e polisnan mester bai mustr'é, reconstruyé, mester bai ku e auto na e meun dead end atrobe, para kaminda bo ta para pa saka potret, pa filma, pa fiskal. Era kore lora. Mustr'é, kore, nan ta bisa redo-e di nobo, reconstruí e e e e sitio unda e e e kaso tuma lugar, nan ta yama e plaatsdelict, bo tin ku rekonstruyé, anto despues pa mira si fiskal ta bisa boso kiko e polis a tin rason òf nò, tambe por bisa nò mi no ta haña bo tin rason, bo a faya, anto djeinan ta bai den un doshé ku ta bai yega korte, pero lokual ku pa nos un tiki fastioso ta ku siman ta bai, dianan ta bai, pueblo ta den tenshon, manifestashon na Hulanda, manifestashon na Aruba, I hustisia ta keto. Mi ta komprondé ku tin un investigashon ku tin ku tuma lugá i bo tin ku duna nan espasio. Pero pa kuantu tempu, mi rumannan? Pone mas polis e ora den Landsrecherche pa pa krea mas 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 hende ku por kondusí un investigashon i pa keda kla mas pronto posibel. I sali afó papia, I pa papia. Keda keto, e pueblo ta bo ta skucha yen rumor, yen suposishonnan ku dado momento ta krea su propio bida. I bo no por bisa ami, no, pero tende, nos a biba den un isla chikito, kaminda ku tur hende konosé otro, tur hende tin un opinion, tur hende bai riba Facebook ekspres'é, si mas hende ta haña ku e opinion ta korekto, ta haña mas likes, e ta haña mas engagement, anto ora esei ta bira bèrdat. Kaminda ku esei no ta e bèrdat. Pero si abo ku ta kondusiendo investigashon no sali afó transparensia i bisa e bèrdat, Anto e ora bo ta bai haña bo ta deal ku un otro bèrdat. Anto e ora bo tin ku bin djatrás pa bo reakshoná riba algu ku no ta bèrdat. Pero si abo no sali na kuminsamentu, e regla number un den PR ta sali promé i ke bèrdat. Kla! El a muri nan. Pero dor di keda ketu, suposishonnan ta haña bida, insinuashonnan òf òf loke hende ta kere. Tin bia hende, no, ah, tal ku a pasa, ma wak, bo no bo ta tei? No, pero Spita konta mi. No, pero abo bo papia ori. Abo bo papia loke Spita konta bo. Si el a, el a, el a pasa kaba, por ta abo a pone interes riba e kuenta, Spita bisa bo un ko, ba hasi un tiki mas erg, ba hinka un ko meimei, ta p'esei, masha poko hende ta tei na e momento ei ku por mira i ku a, i ku, i ku ta testigo, aparentemente ta tin, pero i nan ta bisa ku nan tin video. Ta importante pa e video ni sali. Pasobra e ora ta mata tur e suposicionnan y e, e, e ideanan cu hopi hende ta crea achteraf, despues. Pero, manera nos a bisa bo na cuminsamentu, awor sinta den airco, den un stoel, ta opina, e ta bay masha facil. Pasobra nos tur tin un opinion. Pero ami no ta tei sinku ora i diesocho di mardugá einan n'e sitio, den e auto di polis òf den e auto di mucha hòmber, pa mi por a sinti e adrenalina n'e momento pa mi bisa bo, tende, e mucha hòmber ta fout òf e polis ta fout. Bèrdat si ta, echo, nan haña komo diesocho huls di bala bentá ei bou, ku den un promé impreshon ta bisa bo ku esei ta un tiki dimas, eksagerá. Pero atrobe, loke ku Tur hende, te e fiskalnan, e prokurador general, hefe di polis ta bisa, pero duna espasio pa investigashon, pasobra e investigashon tin ku bai saka afó, e polis tin ku bin afó pa splika kiko ta pasando. Den un press release, den un relato di prensa, Ministerio Públiko a skibi ku a interogá e dos polisnan komo sospechoso. Pa bo bira un sospechoso, nan mester sospecha bo di un delito òf un krímen. Anto te awe e PG no por sali for bisa kiko ta e krimen ku ta sospechá e dos polisnan di dje. I nan ta liber. Mando polisial a suspendé nan di nan funshon, nan a ontzeg nan toegang, ke men nan no por bin wak di polis mas, nan no por drenta ningun wak di polis mientras ku tin un investigashon andando kontra nan. Awo e promé indikashon ku a yega serka nos i klaro tin hende ta sinti ah pero bo sa defendé polis awor, no nos ta defendé niun hende, anos ta bin ku e bèrdat. Loke ku ora ku a kritiká polis nos ta number un presente kinan. Pero ora ke ko kambia nos tin ku bisa bo manera ke ta pasobra mañan nos no ke pa abo tambe krea un suposishon ku no ta bèrdat. I nos nos no ke hustifiká e No. e e e susedido. Pasobra ni kiko nos bisa awe i mañan òf otro mañan, Eiden no ta bai bin bèk. Esei ta un realidat, Eiden no ta ei mas. I ku esei a kousa i ta kousando hopi dolor den komunidat, sigur sigur. Sigur sigur. Tur bo tin yu, Niun hende no ke pa polis tira nan yu mata, kere mi. Mi tambe tin yu. Ke men e ta hasi doló. I nos a konviví ku e famia, nos a konviví ku tur hende, pero lokual ku nos ke pidi bo ta pa ta habrí sí pa kiko a pasa e momento ei. Paso e promé impreshon bèrdat ta ku e polisnan a tira hopi, a lòs hopi tiro. Pero awor nos awor ke bo ta informashon ku un polis a kai. Un polis benta y bou herida y e auto biniendo riba dje. Y ora que el a cay, e otro a los tiro. E ta gritando para, para, e guy no ta para, ta keda bin. Mi mes a scucha, e mi ta mira e auto bin den e video cu tin, bo ta mira, bo ta mira di leu, bo ta wak e auto bin y bo ta scucha para, para! Y e tironan a bay. Esei amo scucha y mo mira. Pero, ya, bo no ta mira polis benta bou. Pero awor ki nos ta haya informacion cu door ke door ke ta un distancia, bo ta mira e luz ta bin, el auto, bo ta mira auto di polis para, zwaai licht, bo ta scucha e e grito di para y e tiro na su tras. Pues, a resulta cu e bou tin un polis benta. Tin mas video di casnan e banda cu nan a confisca. Cu lo mester splica esaki, no? Juist, ik ben, Osea, e e bida di Aiden, claro, ta hopi importante. I mester balor'é. Pero e bou tin un polis benta tambe cu su bida tambe tin balor. I su bida ta na peligro momento. I su bida core peligro. I esun cu ta cune, su colega, Mester defendé. Tin cu defendé i e tin e autoridad. En ta canando cu un pistol den su saco scondí. Ley, husticia, Estado ta dun'é e poder i autoridad di carga un arma i us'é pa salba bida. Esei tambe mi a bisa na nobo nobo. E polis tin un arma pa salba su bida of di otro. E no tin un arma pa mata hende. Pero na e momento aki e circunstancianan ta mustrando un panorama diferente. Pasobra den niun di e suposicionnan cu nos a scucha, nos no a scucha di un polis benta e bou herida. Esei nos no a scucha. Awo nos a scuchandi. Y, y cu ta mustra cu e come medio bolter. Pero, no ta keda na Speed cu Patrick pa saca nada di investigacion. Procurador General, Ministerio Publico tin cu hacié. Pero loke nos ta urgi nan si ta, boso ta mira cu pueblo ta lantando, Tin gruponan ku ta rabiá ku polis, tin prehuisio riba polis. Promé ku polis yega un kaminda pa aktua, ya e públiko ta rabiá kaba, pasobra nan tin den nan mente ba bin pa mata hende. Asina ta ekspresá, no? I riba Facebook bo ta mira tambe. Siendo ku esei no, nos ta bisa ku ta asina, no? No nesesariamente ta asina. I ta bon e ora pa komunidat tambe tin un bon beeld, un imagen di kiko di berdad a pasa. Es nos tin un belang, nos tin un, nos tin un, nos tin un urgencia pa sa e berdad kiko a sali, abo tambe. Pasobra ami tin un opinion den mi cabes, Speed tin su mes opinion, abo tambe tin di bo. Pero importante ta pa bo formula bo opinion basa riba hechos. Awoki nos tur ta den un suposicion pasobra nos no ta tey. Pasobra a tira Ta tres hende ta tin bou, e defunto, e dos polisnan. E defunto bo papia mas. En por konta su banda di medaya. Awor ta keda dos polis ku ta bin ku nan banda di medaya i nan banda di medaya mester konkordá ku e bèrdat basá riba investigashon i pruebanan ku tin na sitio ku Ministerio Públiko huntu ku Landsrecherche ta zòrg pa yega na dje, pa buska pa yega na dje, pa tin'é. Pa pasobra kòrda bon, e koki tardi òf trempan ta bai terminá den un sala di korte kaminda un hues tin ku bisa polis bo a aktua korekto òf hermano òf hermanonan. Abo a faya of boso a faya. Pero comunidad mester ta habri tambe cu no necesariamente nos tin cu sali y bisa e polis a fout. What if si el a defende su bida? Par di aña pasá, asina un polis a keda a fayesé, un hende a dal un blòki den su kabes mat'é. Nan a tira e otro persona despues mata, pasobra el a bai pa mata e di dos polis e ora. Ke men, e e realidat aki tambe nos tin ku tene kuenta. Niun hende no sali for e kas pa polis mata nan, pero niun polis no ta sali for nan kas tambe pa laga nan señora ku nan yu, ku nan mama, ku nan tata, pa niun hende mata nan. I den un hot pursuit ku ta tin, un achtervolging, un persekushon, E ta bira kayente, adrenalina ta bai laira. Bo kolega benta ei bou na suela i e outo ta bira riba dje, e no ke para. Ke ben ban hinka e momento i un rato den bo kabes pa bo komprondé ta den ki situashon e dos agentenan polisial aparentemente a haña nan mes den dje e djadumingo mardugá. Esei ta e promé informashon ku ta yegando na nos i nos ta ekspres'é na bo. I esei atrobe pa nos suprayé ku dos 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 liña nos no ta bin kinan pa purba konvensé bo bisa bo polis ta korekto òf Aiden ta fout. Korekto di mata Aiden? No. Ta bisando bo informashon ku nos a haña di fuentenan serka di e investigashon. Pa bo tin un pa bo pa bo tin un bon idea pa ora bo formulá bo opinion bo por formul'é a base di echonan ku probablemente ta mustra un tiki mas real na e momentonan aki. Pasobra bèrdat ta e promé impreshon ku bo yega nan, un outo pará, un mucha hòmber morto di diesnuebe aña i diesocho bala bentá ei bou, e ta e ta pinta mahos, ta pinta fastioso. Kòrsou nan ta bisa pinta fèrfelu. Awor ta interogando e polisnan, nan ta dunando nan vershon, nan banda di medaya i ta keda awor ku na komunidat si ta den e direkshon ei e ta pa bo sa den ki direkshon e investigashon ta bayendo den e momentonan aki. E lo dura un par di tiempo mas mi ta kere. Si, ta bay dura un rato mas, mi ta spera ku nan sali kumsa duna e prome informashonnan si parti outoridat. Mientras tanto awe ta tin na dilanti di parlamento un tipo di manifestashon tambe Unda bo mira cu hasta e politiconan cu tabata paden, parlamentarionan, esaki ta un grupo di avp cu a sali pa bin saluda e hendenan, papia cu nan, scucha nan un rato ariba loke ta e malcontento y e motibonan di manifestacion cu nan tabata tin dilanti di Parlamento di Aruba. Y nos tabata tey tambe mas trempan cu esaki, esaki ta ora un rato pasa diesdos or, ora cu segun mi nan a break e reunion publico cu tin den Parlamento, Y nan a a prome ke sei hopi mas trempan nos kolega tabata na Parlamento di Aruba unda el a hasi un reportahe unda como komandé e Max y Kevin ta un di esnan ku a ekspresá e motibu di nan presensia pafó di Parlamento di Aruba. Laga nos skuch'é un rato. Djaluna prome ku merdia un grupo di hoben a bin ku nan pankarta dilanti di parlamento pa asina aki nan eksihí hustisia pa Aiden Lanoy. Mi ta kombersando awor aki ku Juni Bislip. Juni, konta nos e akshon di awe. Wak, e akshon di awe ta pa nos haya hustisia pa nos brochi ku a fayesé. Fayesé no, el a wòrdu ranká inhustamente. Anto ya, ainda tin investigashon, anto nada no ta wòrdu hasí. Ta manera ku nan mes ta keda tapa, anto ya, anos ta bringa esei te na fin. E men, ya, ta asina e ta. Nos a bin ku manifiesto awe pa entregá na presidente di parlamento. Nos a bin pa manifiesto, nos a bin, ya, nos ta keda kinanan te unda ku por. Nos ta pidi pueblo si nan por bin apoya nos tambe paso ya kòrda bon e ta asina aki si ami bai mata un hende ami mi ta haya kastigo di biaha mi ta sali front page y mi ta bai dieseis aña sera tur hende ta haya kastigo di biaha awor pakiko e polisnan ki no por ta menko no wòrdu suspendi ke men ya. Ami kier hustisia pa mi brother y mi ta keda para riba esey tambe. Boso tende kiko a pasa, boso skucha di lokual ta entre otro e rueda di prensa ku tabata tin unda e prokuror general no kier a komparti muchu di investigashon. Kon bo ta mira esaki? Skondementu. Ami ta djis haya esey skondementu. Kiko bo ta kere hustisia ta skonde? Paso nan sa kiko ta kiko, nan sa tur loke a pasa, pero nan ta djis keda skonde, anto ami ke aklará esei, e bèrdat mi kier, e bèrdat i mi kier hustisia pa mi bròder. Bo ta kere ku e parlamento por hasi algu? Klaru ku si. Kiko nan por hasi bo ta kere? Nan por duna nos hustisia, esei nan por hasi. Bo tin konfiansa ku nan lo por intervení? Kere mi ku si. M'a mira tambe ku parlamentario Otmar Oduber ta eksigiendo un reunion públiko tambe riba e tema aki, entre otro tambe ta eksigiendo body cams riba e polisnan. Bo ta di akuerdo ku e kon aki? Absolutamente ku si, pasobra nos ke sa kiko pasa. Wak ayera mes, wak kiko a pasa na karnaval. Nan ta bisa ful un otro kos, anto e video ta mustra ful diferente. Ke men anos ke a body cam. Nos ke pa e koki kaba nan paso ya no ta uniform ta si bo homber. Te con leu ainda e polisnan cu ta aparentemente señala como sospechoso no ta deteni. Ki bo ta pensa di esaki? Full full fe man, full full fe man. Paso ya e ta meun ko manera mi a bisa si ami mata un hende ami ta haya castigo halto anto anan wordo suspendi e no ta husto. Nos tur tin cu biba segun ley y ta asina ta. Polis no ta riba ley. Ta parse ku no. Ta parse ku anos tin ku bai bou di nan. Anto si e lei ta konta pa tur hende riba Elisa Cliff, tur kaminda. Sin lei nos no ta no no sta awoki. Bos ta bai sigui manifestá mañan, otro dianan? Tur dia bos ta bin kinan? Tur dia, te ora nos haya hustisia. E no ta pa Aiden so, e ta pa mas hende tambe ku a pèrdè nan bida den desgrasia gewoon paso. Un polis a lanta loko y asina ta. Pues palabra di Juni Bislip kombersando ku nos aki dilanti di parlamento ku nan akshon relashoná ku e morto di Aiden Lanoy algun dia pasá na Madiki ora ku mas o menos 18 tiro a wòrdu tirá den su direkshon i asina aki a ku desenlase fatal. Djabièrnè ta tin entiero i asina aki ya kaba amigonan ta riba kaya pa eksihí hustisia pa asina aki e por tin mas aklarashon relashoná ku su morto unda ku el a fayesé na man di polis. Ami ta Marco Espinosa for di Parlamento di Aruba pa 24 ora dot com nos te promé den notisia. Esei ta pues informacionnan for di Parlamento. Esaki den ora di mainta o merdia ainda ta tei Patrick para i dilanti nan. I tur hende ku pasa naturalmente ta trese nan puntonan riba e asunto aki. Pero of ta comenta i ta saca nan conclusion riba e situacion actual ku tin awor ku tin. Pero mientras tanto e parlamentarionan tambe a atendé ku e situashon, a puntra e parlamentarionan kiko ta nan promé reakshon, pasobra aparentemente ta pidiendo reunionnan públiko. Aparentemente no tin sosten ainda, ma wak Otmar Oduber ta pidiendo un reunion públiko pa papia riba spesífikamente riba e kaso aki. I bo mester tres firma? Bo mester tres firma. Wak ku Gulo a firma di Futuro i Otmar. Dos hende. Falta mep ku avp. No, no, tres firma bo mester. Of Gerlin Cruz tambe tin ku firma, pero mi no sa si komo president bo me por firma pa un reunion. Por ta, mi no sa. Pero den avp aparentemente nan lo, nan lo a bisa Otmar ku nan ta di akuerdo, pero na final avp no a firma. Mep no ta bai firma pasobra ta Rocochon ta e ministro politikamente responsabel, nan ta sinti ku nan ta bai tira nan mes den pia. Pero te oki ta Otmar ku Futuro ta pidiendo pa un reunion. Mi ta mira ku Stephanie Sivenger a duna entrevista na entiero, pero e firma. Bo tin ku firma, si bo ta di akuerdo anto pa investigá i pa aklariá kiko a pasa, falta un hende di sea ta Gerlin Cruz mes òf un hende di mep òf un di e nuebenan di avp tin ku firma pa yama e reunion. Si no, parlamento no por yama e reunion ku dos firma, si tin tres. Pero laga nos ban skucha, kòrda bon, tin biaha ke politikonan bo tin ku skucha loke nan ta bisa, pero no no nesesariamente loke nan ta bisa nan ta hasi, pasobra ora di bisa tur ta ah mester investigá koke por, pero pone bo firma pa yama e reunion. Tur esaki mester bin den un reunion públiko, kaminda públiko por skucha i mira e reunion i pa e ora di Rocochon tin ku bin komo Minister di Hustisia polítikamente responsabel pa Kuerpo Polisial i pa Ministerio Públiko i bin duna kuenta i rason na pueblo, pasobra e fiskal E PG, nan no ta traha, nan ta traha pa pueblo, pero nan ta kai bou di e minister. E minister tin ku duna kuenta i rason na parlamento. Parlamento ta representá pueblo. Asina nos sistema ta traha. Ke men ora bo ta mira manifestashon, pueblo ta disgustá, pueblo ta rabiá, ta pasobra pueblo ke haña kontesta. I pueblo ta bai su parlamentario, e parlamentario tin ku yama e minister, i e minister tin ku bai na su departamentonan bisa nan, ey rumannan mi ta bou preshon politiko, kiko ta kiko, papia ku mi pa mi bai duna kuenta den Staten. Pero tin bia bo ta mira politiko ta sali shake hand, pero nan no ke yama e reunion. Ban skucha kon kiko nan ta pensa di e kaso di Aiden de Lanoy aki. Algo hopi di lamentá, mi ta kere nos a pèrdè un bida hopi yòn, un bida ku hopi potenshal su dilanti, den un manera ku lamentablemente nos no tin sufisiente informashon pa papia muchu erover. Dus ami lo kier sa promé kiko a sosodé, kon e investigashon ta andando, kiko nos por dedusí di esaki i kon nos por evitá ku konan asina ki por wòrdu, kon e por pasa atrobe, pasobra e ta ègt algu ku a sakudí nos komunidat. Mi tin hopi di e hobennan ku ta biba den bario ku konosé e mucha hòmber aki i e ta hopi tristu, e ta di lamentá. Mi ta kere ku bo por wak ku komunidat kompleto ta sinti anos nos kier mira ku polis ta kumpli ku nan trabou ku ta defendé pueblo, ku ta duna bo un sentimiento di seguridat. Esei no ta lokual ku ta sosediendo awor aki. Dus mi ta kere ku definitivamente anos ta preokupá ku esaki i nos ta bai traha hopi duro pa wak Ku kiko, ku ki tipo di kambionan, ku ki leinan nos por apliká pa evitá e tipo di susedidonan aki? Bo a sinti tambe den komunidat, mi por a skucha ora mi tabata einan mes papiando ku testigunan ku nan ta sinti nan mes ku nan no por konfia polis, nan tin miedu di polis, ora polis pasa den bario nan tin ku skonde pasobra nan no sa si nan ta bin tira nan. P'esei, eksaktamente esei ta lokual e sentimentu ku ami tambe a haya dilanti. E ta un lástima, manera mi a bisa, polis ta apuntá Polis ta trahadornan di pueblo cu ta kinanan pa sirbi nos, pa letterlijk defende nos, pa duna nos e sentimiento di seguridad y si esaki no ta cumpliendo cu su deber manera mester ta, a nos no como estado, na nos como gobierno den formacion, nos deber ta pa make sure cu e instancia policial cumpli cu su trabou. Stephanie, di bo banda tambe un rato pasa mi por a scucha señor Otmar Oduber di fraccion di PPA ta urgi pa un reunion publico, bo tambe ta sostene e peticion aki? Nos a mira cu señor Oduber a manda nos un carta, nos tin cu wak e contenido specifico di e carta pasobra tin algun alegacion cu ta un poco fuerte. Manera mi a bisa e investigacion ta andando, no tin hopi cu nos por bisa sin cu nos tin tur e informacion completo. Dus nos tin cu evalua esaki y sigur cu si si e ta algo cu nos ta mira Cu mester sostene nos lo t'ey. Eventualmente avp mes kisas lo manda un carta tambe pa pidi un reunion? Anos tabata bezig ta delibera esey, tin hopi manera mi a bisa nos ta bezig ta traha riba hopi legislacion pa hinca den con nos ta mira cu e maneho di polis mester a anda, dus kico nos mester haci pa esaki worde cumpli cune, kico nos mester haci pa Cuerpo Policial tin un debido maneho den situacionnan asina aki. Dus mi ta kere eventualmente si nos no sostene meneer Oduber, nos mes lo bin dilanti cu un reunion. Esei ta Stephanie Sivinger dunando opinion paso manera ke ta bisa korektamente of boso mes ta yama reunion of Otmar ta yama reunion pero parlamento bo keda man krusa kaminda pueblo ta rabia ku pueblo ta rabia ku rason of no Abo ta representante di pueblo. Pero e pobrecito Otmar awoki ta tussen wal en schip. Mep no ta bai yama reunion, paso nan ta na mando. Rocca Chong ta responsabel politicamente, e no ta e no ta tei den sitio, no mi aclaria. Pero politicamente e ta responsabel ainda pa cuerpo policial. En ke yama reunion, paso e ta tira su mes den pia. Avp ta den coali ta formando coalicion, aparentemente mañana ta keda cla, hunto cu Futuro. Anto nan tin miedu yama reunion paso ta destabilisa gobernacion. Anto e ta con e ken ta bay yama reunion? Un hende mester yama. Awor Stephanie ta bisa no, nan ta di acuerdo pero tin algun alegacion den e carta di Otmar cu ta aparentemente mucho pisa y no necesariamente AFP di acuerdo cu e alegacionnan ey. Anto Otmar ta osea di cu kite, cambia su carta, cambia su peticion pa reunion of Avp ta bisa boso kiko? Lo mai Otmar ku su reunion, nos mes ta yama nos mes un reunion ku otro alegashon den dje òf ku otro motibo den su petishon. Dat bai mei den dos. Entre tanto ku futuro ku avp i PPA ta den e clinch aki pa disidí si ta yama reunion, aki for nos komo pueblo ta wardando ketu bai ki dia e reunion aki di bèrdat ta bai drenta Parlamento di Aruba. Otmar Oduber tambe papia ku nos. El a papia ku nos i esaki ta loke el a splika durante e asuntu, e tema di e manifestashon etcetera etcetera. Ta un actividad cu a shock henter e comunidad aki. No ta algo facil sigur pa e famia, no ta facil pa e comunidad mes pa comprende exactamente kico a pasa. Bo a wak el a crea hopi consternacion tambe den comunidad. Y e ta di comprende no. Y mi ta kere den e caso aki bo tin cu wak tur dos banda, bo tin cu wak e famia cu sigur ta un sufrimento, di otro banda e transparencia cu mester existi, e confiansa cu mester tin den un sistema hudicial cu bo tin cu para p'e na tur momento y awe casualmente den Parlamento nos a papia riba djele. Fraccion di PPA a inicia un proceso pa wak si nos por yama un reunion publico den Parlamento. pa atendé ku e shòk aki den komunidat i mas ku tur ku un mensahe naturalmente di trese trankilidat pa sigurá ku tin e transparensia nesesario tambe den tipo di aktividatnan asina kinan òf tragedia eigentlik den e kaso aki ku bo tin ku yam'ele i nos ke trat'é tambe na un forma hopi serio. Mi ta kontento si frakshon di Futuro en todo kaso ya firm'é kaba ta di akuerdo ku e reunion frakshon di avp Tambe ta di akuerdo ku e reunion aki, por ta nos mester kambia e karta un poko, pero mi ta kere e meta i esei ta loke nos ke logra kuné, un reunion públiko kaminda ku por trese trankilidat, e transparensia, trese e konfiansa bèk den komunidat, den nos kuerpo polisial, pa por ta sigur naturalmente ku foral den e dianan aki ku nos tin hopi aktividatnan públiko, hopi aktividat di karnaval, ku naturalmente òrdu públiko tambe por keda wòrdu establesí. Esei ta Otmar Oduber, de lider di partido PPA, miembro di parlamento, e ta pidiendo pa bin Staten pa e asunto aki di Eden de Lanoy wòrdu atendí den parlamento di Aruba. Polítikamente reunion públiko, yama minister bin aden, bin duna kuenta i rason. Pero avp no ta sosteniendo. Gerlin, I'm sorry, Futuro a duna un firma. Pero e mester dos firma mas. Pasobra ta tres firma bo mester den nos reglamento di orden di parlamento pa bo por yama un reunion. Ainda sa keme nan yam'é, no? Ainda ta keda na Gerlin Cruz ta yam'é komo president. Pero pa bo hasi e petishon pa un reunion bo mester tres firma di sosten. Awor ki nan ta na dos. Nos a skucha Stephanie Sievinger di avp bisa ku nan ta di akuerdo pero e karta di Otmar tin algun alegashon ku nan no ta sigur ku avp ta sostené. Dor i Marco puntra pero bos ta bai yama boso mes reunion? Nos ta evaluá. Par di dia pasa. Kon nos ta, señora Sievinger? Ta yama e reunion òf no? Of pueblo ta keda den insertidumbre i bo ta skucha yen suposishon tur kaminda rònt pasobra e bèrdat ke tur bai no ta saliendo i e impreshon ta ku transparensia ta un poko zuk. Polis a bisa mi pero Patrick pasenshi mi sa duna tempo investigashon ta andando pero rumannan nos tin henter un pueblo riba nos skoudernan. Anos tambe pasobra tur dia telefon, yamada, tin hende ke papia, hendenan ta un tiki desilushoná, boso mester mira komo polis tok, boso topa ku nan riba kaya. I i mas boso rèk e koki manera kakiña, mas e ta bira un problema. Awor mi ta komprondé, bo hasi un investigashon washi washi, mañana boso akusá hende robes. Pero ku sa trese algun informashon. Pero kuminsá bin afó rumannan, paso den habla di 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 papiamento krioyo di mucha yòn aki, e kaya ta hòt. I no bin man bashí manera bo sa bin den e konferensia di prensa poko di. Pero, shownan, den studio na momentonan aki nos tin Max i Kevin i nan tin papia un tiki riba e kaso di Riba akshon di firma. Akshon di firma. Eden Lanoy, kiko i den e akshon di firma tambe tin algun punto ku pa nan no ta importante pa sosodé na bienestar di di transparencia. Rekonosé mi asina. Materialnan ku ta importante. Bo sa segun mi tin un par di polisnan kaba ta usa body cam pero mi no sa si di nan mes of di cuerpo policial. Mi no sa pasobra bia pasa e minister bisa cu tur ta bay haya body cam etcetera nan a kore cambia radio polis pa niun hende no scucha nada etcetera. Esey tambe ta un dje cosnan cu ta importante pa prensa semper ta bon pa tey pa coy imagen. Anto ora bo ta evita ti biconi y ay e polisnan tambe ta tin biaha nan no ta haci cos. Kon ku ta, nan ta pensa un tiki mas tambe pasobra tin Tin kamera. Tin wowo. Bo komprende? Tony ta importante. I tin dos hoben ku ta bezig ku akshon di firma, nan a akumulá un par di mil firma kaba. I no nan no a kaba ainda i nan ta bezig i nan tin un meta tras di e buskamentu di firma aki. Anto nan di papia promé ku nos riba esaki. Poko dia pasá, un par di tempu pasá ta tin un aksidente. Kaminda un dje outo nobonan si mi no ta herá di polis ta envolví. Anto den e bayendo un emergensia pasando outonan a dal den un vehíkulo di direkshon kontrario ku tabata bini i e no ta e no a baha kaminda. Mi ta kere mi sa sta solo a dal e persona den su kara òf algu a bai robes den e proseso. Pero tin video, pasobra nan kier a usa esei komo evidensia ku nan ta gana. Anto. M'a mira un video di e accidente aki, ama wak, m'a mir'é. Anto e ora pa mi, mi no sa si e tabata di e un dashcam di e auto di polis, pasobra bo ta wak e profesional, e ta bon, bo ta wak kla kla con e auto di polis ta bira, pasando auto cu sirena y dal den e vehiculo di direccion contrario. Pasobra bo mester sa seguro etcetera, si ta paga si of no, ken ta koh, si polis mester paga, pasobra tin biaha di situacion caminda ta pasa un accidente cu un auto di polis, anto e polis mester paga e, nan ta, si ta, si nan ta sinti cu bo ta echt perdi. E e cuerpo policial mes ta bay tras di e agente pa e paga e auto, no? E tin cu paga e auto mes. Paga poco poco, pero e tin cu paga pa e daño material, etcetera. Anto, e ta manera un un co un cos, sinti un dashcam ta un, osea awendia bo ta e bril cu bo ta bisti, tin polisnan cu tin nan tambe. Anto e e e ta e ta graba, bo no sa mes cu tin camera den e. E bril. Den e bril, no? Anto caminda ke ta wak e nan e ta graba y e ta e ta coge sonido tur cos. Mi no sa si ta esey nan a graba of ta dashcam mes e auto tin pero mi ta bay check cu nos amigo Cucu of tambe cu Van Meteren pa nan splica nos si den e autonan nobo e Ford Everest nan cu polis ta move cune Tin e dashcamnan aki den dje. Pero esei ta mi ta kere mas durante dia lo mi check ku nan. Pero laga nos skucha un rato e dos hobennan aki Max i Kevin ta bai papia un tiki mas ariba nan akshon di firma i puntonan kardinal ku tin poni den loke ta e e deseonan pa tur kos sosode ku mas siguridat, pero no solamente siguridat ku mas transparensia tambe kaminda bo tin evidensianan e momento ei di un situashon ora ke pasa. Ko bai? Felis atari. Felis Bon tari. Felis atari, felis atari Speed, anto Patrick. Si, um, nos ta uni na e causa, e motibo, ya, te kere mayoria hende a wak e video ku nos a hasi kaba online. Dus nos a disidí di bin tòg, paso nos a uni na e causa i e konmoshonnan di ful e famia. Siman pasá nos a start ku un petishon online unda tur hende por yena firma, nos tin 4000 kaba. Awe nos a print un digital, mi ke men un físiko, nos tin 30 kaba. Pa tur esunnan ku ke sigui apoya esaki, nos lo parti nan rònt. Tambe nos ta planeando un protesta pa entregá esakinan. I sí, manera bo a menshoná, e petishon ki ta bin mará na sinku eksigensia ku mi kolega Max en dje lo splika aki ratu. I ya, esei ta básikamente loke nos ke hasi. Manera boso tabata papiando mas trempan riba enfoke, no tin muchu klaridat den e kaso ki, i esei ta loke nos ta deseá pasobra ainda nos no sa kon a pasa presisamente lo di e polis òf lo di Edom, pero nos ta deseá klaridat. I manera boso a bisa tambe, konferensia di prensa ku a wòrdu duná siman pasá no a trese niun informashon. Dus wèr mi ta puntra mi mes dikon sali deklará i bo no ta duna info, pone e periodista pèrdè tempu tambe i e komunidat mas insertidumbre, esei ta djis krea mas duda. Dus basikamente esei, nos meta ta yega 10.000 firma, nos ta na 4.000 kaba, dus nos mester tur e apoyo di tur e hendenan digital y tambe fisicamente. Y awo Max lo splica di kico esaki ta trata, e cinco exigencia cu nos tin. Sí, danki Kevin. Pa prome mi ke bisa danki na 24 ora pa duna nos e oportunidad pa papia direct cu pueblo. Nos a bin cu un peticion siman pasa, manera Kevin a bisa, y e tin cinco exigencia. E prome exigencia ta cu pa un di juli binti 25 tur polis den oranan di trabou cu ta riba patruya mester tin un bodycam. Dus, esaki ta enserá ku tur polis ku ta riba kaya mester tin un kamera ku ta filma nan oran di trabou kiko nan ta hasi. Nos kier men riba kaya i no paden pasobra paden naturalmente bo tin issues di privasidat etcetera i bo no por filma tur kos ku ta pasa paden di komo ta bisa e waran di polis. Di dos ta ku pa un di ougùstùs binti 25 tur outo di polis riba patruya mester tin un dual dashcam. Esaki ta enserá ku nan tin kameranan den e outonan di patruya zowel dilanti als patras. Asina bo tin un ángulo kompleto di tur kos ku ta pasando den e outo, pafó dje outo, pero tambe ora e polis sali for di e outo. Di tres ta tèstnan sikológiko mas estrikto i ku mester ser renobá kada dos aña. Dikon esaki? Pasobra manera nos a mira 18 tiro ku nos sa di dje, 18 tiro den supuestamente 5 sekondo, esaki ta mustra eksesivo. I e ora ei ta pone nos komo siudadano i studiantenan kuestioná e aptitut di e polisnan den e kuadra di nan sikologia i si nan mag di tin arma e ora ei. Dus, nos kier pa nan tèst nan sikológikamente kada dos aña. Di kuater ta, i esaki ta pa Ministerio Públiko, Nos kier pa nan publiká inisialnan di e sospechosonan envolví den e tiramentu di Eden Lanoy. Dikon? Pasobra bo tin, por ehèmpel, ora un polítiko korupto ta, kon bo ta bisa, wòrdu sospechá pa korupshon, nan ta blas, nan ta blase tur kaminda, inisial, nòmber, adrès, tur ko, tur kaminda. Anto tambe kiko nan ta wòrdu sospechá di dje? Of si ta un ciudadano a comete un acto asina aki, di biaha tur caminda den prensa, su potret, etc. Dus, si ley ta conta pa un par, e ta conta pa tur. Anto p'esei nos kier no djis transparencia pero husticia y igualdad. Nos kier pa e ley aki, como ta bisa, si e ta wòrdu aplica, e wòrdu aplica pa tur hende ongeacht si nan ta polis, si nan ta politico, si nan ta ciudadano, e mester wòrdu aplica across the board. Y e ultimo ta publica e lista di crimen di cual e sospechosonan ta wòrdu acusa di dje. Kiko e ta? E ta doodslag, dood door schuld, por ta nan ta bai bisa ku tabata noodweer, nos kier sa kiko nan ta wòrdu sospechá di dje pa asina pueblo por sa kon leu e kaso ta. Na e momentonan aki e polisnan simplemente a wòrdu suspendí, terwijl si mi ta sigur sigur si tabata un siudadano ku por ehèmpel a mata yu di un hende importante e no lo a wòrdu mandá kas, e lo a wòrdu bentá den sèl te ora e haña su kastigo òf su kaso. Stranhero, etc. Ken ku ta ku lo a mata un otro persona, nan si lo wòrdu bentá den sèl, anto sinta warda nan kastigu, warda nan sentensia, anto e polisnan aki ta djis wòrdu suspendí, mi no ta haña esei husto, i mi ta sinti pueblo tampoko ta haña esei husto. Sí, i shonnan, esaki no ta solamente pa Aiden, pero esaki ta obviamente pa e protekshon di nos mes den futuro. I manera nos ta hasiendo esaki ta pa mantené e kaso, pasobra nos ke para duro riba nos punto, nos mester ta asertif manera un pueblo huntu, pasobra na Aruba nos ta eksperto den laga e temanan ki muri, manera nan ta bisa pone den verdoofpot. Pero esaki ta algo ku mester bin pasobra e ta both pa e polisia su seguridat i pa e siudadano. Dus basically esaki nos mester ègt para duro riba e puntonan aki i pa hasi hustisia tambe pa Aiden i pa tur e komunidat den futuro. Si tin hende ke firma, kon nan por yega na bosnan? Nan por hasi online kon i si no kon nan ta yega físikamente pa firma? Si, online, online nos tine diferente link riba nos Facebook tambe, 24 ora tambe tine riba su link. Si nan kia físikamente nan por djis WhatsApp nos na. 563 5981. 561 0292 òf ya nos lo ta bai tin diferente diferente hende lo ta bai tine, dus kada biaha e grupo ta bai bira mas grandi pa rekolektá mas firma ku ta posibel. Danki Kevin y tambe na na Max pa e bishita awe tardi pa asina comunidad sa kito dos hoben a ta sinti cu mester tin husticia pa Aiden Lanoy y nan tin cinco punto manera bo por a scucha y nan kier pa nan puntonan yega unda cu e mester yega. A manda bosnan un un app mi ta pendiente pa prome cu nos bay pa Marco mi ke papia un rato riba e carta pasobra avp ta bisa Ku e karta di petishon di Otmar Oduber tin alegashonnan pisá den dje. Awèl, mi tin e karta, manera mi koleganan pone, boso ta bai mira. E ta bisa Honorabel Presidente, pa medio di e karta aki firmantenan ta solisitá un reunion públiko pa asina atendé e tópiko ku tin komunidat asina indigná i preokupá den e kaso resien unda e hóben di apenas diesnuebe aña a pèrdè su bida den un konfrontashon ku kuerpo polisial. E obhetividad y confiansa den nos Ministerio Publico ta wordo treci seriamente den duda y no ta contribui na e trankilidad necesario cu comunidad mester tin den su sistema hudicial imparcial. Considerando e impacto enorme cu e caso aki tin riba nos comunidad y preocupacion cu a ser crea cerca tanto famianan di e victima como tambe den nos comunidad, Ta hasi un petishon pa yama e reunion públiko aki ku e meta di trese klaridat i trankilidat bèk riba entre otro e siguiente puntonan. Boso ta bezig ta buskando pa mi? Oke. Uno, maneho, regla i protokòlnan ku ta apliká den kaso di un persekushon polisial. Dos, maneho, regla i protokòlnan pa loke ta e derecho di e siudadano den kaso di un persekushon polisial. Punto number tres, Maneho, regla i protokolnan di rèspèt i garantia na e derechonan básiko di kualkier siudadano pa loke ta e protekshon di nan bida i salud. Punto sinku, Mane, punto, si, esta punto tres, protekshon di nan bida i salud. Punto kuatro, Maneho, regla i protokòl pa ku protekshon di e bida di un miembro di kuerpo polisial den nan funshon. Sinku, Maneho, regla i protokolnan ku ta. Pa ku e nazorg otorgá na esnan enbolbí, partikularmente na e famia. Seis, Maneho, regla i protokòlnan ku ta garantisá e transparensia i ophetividat den investigashon relatá na kasonan unda tin víktimanan fatal. Shete, Maneho, regla i protokòlnan pa ku protekshon di e integridat di nos sistema hudisial i e derecho riba hustisia pa tur siudadano. Firmantenan ta di opinion ku durante un reunion públiko tantu gobièrnu, e minister responsabel, komo tambe instansianan konserní manera entre otro kuerpo polisial i Ministerio Públiko mester por responsabilisá nan mes pa ku e maneho ku ta wòrdu hibá komo tambe aklariá e preokupashonnan ku por ta. eksistí serka famianan i komunidat den su totalidat. Esaki ku e e meta di protehá transparensia i responsabilisashon di gobièrnu su maneho i protokòlnan na komunidat. Hij ta firma, manera bo ta wak aki, tin dos firma, Otmar Oduber i Gino Gulo, mi buurman tambe firma di Futuro. Ami no sa, mi no ta sinti den dje tin algo ku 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 ta un alegashon hopi pisá ku no por para p'e. Pero Stephanie Sivenger a bisa nos di di avp ku e karta di Otmar tin alegashonnan pisá ku avp no kisas lo no sostené. Paden ta keda meke yama pero awoki nos a kabi tende den pasillo di parlamento, den gang na parlamento nos a kabi tende ku Gerlin Cruz lo a bisa nan ku si pa awe merdia tardi Avp no firma, e ta firma banda di Gino Gulo pa yama e reunion. Ban wak. Ki bos ta pensa? Sí, wel ya, ami lo ke agrega na esaki, mi ta pensa e ta algo di un interes komun, ful e komunidat ta sperando e klaridat di e kaso aki. Anto ya, mi ke rekalká ku na entiero di Eiden, ma moa diferente di e politikonan di avp, mi ta kere segun mi tres minimo moa, i ora mi no ta komprondé dikon nan no ta dunando e firma aki. Pasobra supuestamente si bo ta bayendo, bo duna bo kondolensia, bo ta kompartí e sentimentu. I e ta algo ku pueblo meresé, pueblo meresé e klaridat, nos meresé. Nos ta pendiente, manera nos a bisa na kuminsamentu, tin investigashon ta andando i bèrdat ta bo tin ku duna e investigashon espasio. I e promé indikashonnan ta kuminsá papia ku un polis lo a kai den e persekushon. Nos tin ku bai mira ki ta pasa. E bèrdat ta ku Awor ki tin hopi suposishonnan, hopi, pasobra nos tin un tatei, nos tur ta dependé di e vershon di e dos polisnan ku ta tei, pasobra manera nos sa e víktima a fayesé en bo papia. E dos polisnan tin ku pone algu riba papel ku ta kuadra ku e bèrdat i ku tin e e e e e pruebanan nesesario pa sostené loke bo ta pone riba papel. Osea, por pone riba papel ta fácil, nos tur por skibi algu, pero bo mester por tin e backup i e prueba òf por ta beelden di kámara, imágen òf pòtrèt òf video òf un un bisiña ku a sali pafó ku ta pone riba papel ami a mira tal ko i ku esei ta kuadra ku loke e polis ta bisa òf e polisnan ta bisa. Pa nos por sali for di desenlase aki. Awor ki tin hopi pregunta i poko kontesta. I ora ku tin hopi pregunta i no tin kontesta òf poko kontesta ta krea insertidumbre. I insertidumbre ta lo último ku mi ta kere komunidat aki mester meimei di un situashon ku a kousa hopi tristesa, hopi ya mi sa ki palabra pa mi usa pero den komunidat ku a sinti tòg Bo sa ku bo ta mayoria hende no konosé e víktima mes, pero nan ta sinti un doló p'e i pa su famia, paso niun hende no ke terminá asina. Pero tin un realidat. Anto e realidat ta ku un mucha hòmber den sinku ora di mardugá a kore pa polis. I ora bo kore pa polis den un hòt pursuit asina ki nan ta grita bo para, para, para i bo no ta para, bo ta keda kore, bo ta kore riesgonan aki. Lamentablemente bo ta kore riesgonan por tira bo. Bo ta kore riesgo bo por aksidentá, bo por kore riesgo un otro outo ta sali bin dal den bo. E e ta algo ku meimei di tur e tristesa aki nos tin ku keda manda e mensahe na komunidat tambe pa esaki no bira un normal òf un kustumber nobo. Nos tin un sistema hudisial, nos tin un sistema di polis kaminda ku nos tin ku respetá nan. Polis tambe tin ku atene su mes na regla, pero nos sistema i leynan ta duna nan e poder pa nan tin outoridat. Awor nan ta bisa bo. Para. Si bo no tin nada bo ta para. O bo no tin rijbewijs. Anda kita auto fe bo, bo ta yama un amigo, bo ta kana bai bo kas. Awor start un persekushon. Anto awoki nos ta sinta ku un situashon hopi doloroso pa tur banda. Tambe pa banda di e polisnan ku tambe bai fe sali fe kas bai traha nan no hinka den nan kabes ke esei ta pasa. Awor nan ta bisando of e investigashon ta sakando afó. Nos no papia ku e polisnan pa ta tiki pa nos aklareá. Pero e promé indikashon ta bisa ku tin un polis a kai aksidentá. Wardando e muchanan bin bek. Anto e auto bin bek, anto nan lo tira. Ok, ban mira kiko di sali wou di esaki, pero atrobe nos ta sperando pa Ministerio Publico bia afo. Husticia mester cuminsa sali bisa algo. Awoki tur loke nos a puntra, nan no sa. Pasobra si e polisnan no a haci nada malo, nan a actua segun nan trabou, segun ley, mi pregunta ta ori dicon nan ta sospechoso. Nta nos a bisa. Ministerio Públiko a bisa e polisnan a wòrdu interogá komo sospechoso. Pa bo ta sospechoso, nan mester sospechá bo di algu malu, un delito òf un krímen. Entonces ori Ministerio Público mes tin biaha ta bruha e pueblo. Pasobra un rato bo ta yama nan sospechoso, un rato bo no sa. Bo no sa di kiko. Awel ori bo no mester yama nan sospechoso, bisa kon tin investigashon andando interno. E no a yega na un na ta e status di sospechoso, pero bo ta yama nan sospechoso, pero den otro banda bo no detene nan. I awor ta saliendo ku no e polis hasi nan trabou korekto, pero e sali biseno pasobra e pueblo tin mas pregunta e ori ku e fiskal òf e polis investiga ku ta investigando Landsrecherche den e kaso aki lo tin ku kontestá. Pasobra pa e ora tin trankilidat tambe. Ori tur hende sa kon e kaso tuma lugá, kiko a sosodé i tur hende tin un opinion e ora na final. Pero dor di e insertidumbre aki ta kousando un situashon ku nos no kier den e komunidat aki. Meimei di un temporada ku normalmente ta yená di alegria i goso ku ta karnaval, awoki nos tin un situashon ku e komunidat ta den un tristesa di un mucha hòmber ku a fayesé den un persekushon polisial i no tin kontesta ainda. Esaki a sosodé. Basta dia pasá, dianan ta bayendo, no tin kontesta, investigashon no ta no ta yegando na un desenlase i mi ta sinti ku e pasenshi den komunidat ta kuminsá yega òf ta pushando e límitenan di e pasenshi ku tin pa warda. Pero ban mira, spera ku poder di Dios ku siman aki nos por haña mas informashon òf e Procureur General lo sali y e biaha ki si e sa algo, pasobra siman pasá e no tabata sa nada, si e biaha ki si e sa algo y e por comparti esaki cu e comunidad di Aruba. Segun mi, mi colega Marco Espinosa ta pendiente di nos, mi ta bay wak, Marco ta for di Fort Zoutman segun mi. Entretanto cu tur esaki ta sucediendo e formacion tambe ta den full swing. Mientras tanto prome cu nos bay cu Marco mi kier a bisa bo cu tin e Pool and Win! E Pool and Win ku Bingo Aruba a saka, e Bingo Aruba a saka, Mark warda mi dos minuut, e Bingo Aruba a saka e Pool and Win huntu ku Stellaris Casino. Bingo Aruba i den parada di Carnaval nan ta aktivo kompletamente. Laga nos mira ki tur tin ku Bingo Aruba i Stellaris Casino partiendo premio den ruta di Carnaval kaminda Infusion ta. Ateki pa bo. Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta lansa e promocion pa cu Carnaval 71 cu yama Pool and Win. Tur aña Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta duna bo e chens pa asina tambe gana hopi premio durante Carnaval. Juk cu ta bay ta yena constantemente cu yen cos. Asina tambe bo ta bay topa cu Bingo Aruba ta bay duna bo e chance di por ta di por gana bingo gratis pa full un aña. Tambe bingonan na granel. Stellaris Casino ta bay duna bo oportunidad di gana 50 dollar free play, shen dollar free play, 250 dollar free play. Ademas di esey bo tin chance di gana e golden ticket. Si bo haya e golden ticket, esei men ku instantaneamente bo ta bin aki na e deal the cash board, anto ya kaba bo sa ku einan ta hopi pero hopi chens di gana hopi sèn bo tin pa ku Stellaris Casino i tambe Bingo Aruba. Premionan ta bai ta hopi per parada, ke men tur parada ta bai tin asina tantu giveaway di premionan. Dus mi ta mi ta enkurashá bo pa bo kòrda Enfusion ta huntu ku TUB i una bes. Ku bo wak e trailer di Enfusion prepara bo, pasobra nos nos modelonan ta kla pa asina tambe duna bo e premio. I si askaso bo no ta un ganadó, no preokupa, pasobra bo ta skibi bo nòmber i bo numero di telefon tambe tras di e ticket ku bo a kabi pèrdè kuné i bo tin chèns di gana. Pakiko? Pasobra bo ta bin aki na Stellaris Casino deposit'é den e tómbola pa asina tambe bo tin chèns di bira un ganadó èkstra di The Deal The Cash. Ban celebra un Carnaval 71 en grande hunto cu Stellaris Casino y Bingo Aruba. Sa, e sina ta den Ruta di Carnaval, bo ta haya con nan aki, bo ta haya e modelonan ta parti, bo ta bo por gana mesora y bo ta bay gana premio, diferente tipo di premio y tambe bo por hunga hasta den casino cu e loke bo ta haya. Y despues tambe si bo no gana, pone bo nomber, bente den tombola y bo ta participa pa bo den un otro evento grandi cu ta bay tin tambe. Tur cos ta draai rond di placa, Bingo Aruba hunto cu Stellaris Casino ta on cu henter e e ambiente cu tin. Um, wak esaki pa un rato. Um, ala, check koke pa mi so. Nos amigo a hasi aña. Um, of aki rato domingo dia. Banco Marco rato voor die Fort Zoutman. Of laat me felicitá un amigo que hasi aña. Me será felicité foi dia 13 de februario, pero el a pasá mi voorbij. Mi amigo Tuyo Welleman. Tabata di fiesta 78 aña el a hasi, 78 aña. Mi amigo Tuyo Welleman a hasi, amo neti ainda di fiesta. Neti su casá ainda ta di fiesta cu e celebracion di Tuyo Welleman y un pabien grandi di su amor Neti cu ta manda biseta stim'é masha hopi mes. 78 aña nos amigo Arturo Tuyo Welleman a hasi. Fiel oyente. Fiel oyente di nos y pabien, pabien, pabien. Cuida curpa ruman. Cuida curpa y mi ta spera cu Beto a pasa bebe, Beto Boyu a pasa bebe un dos cerbes pa asina e celebra e 78 aña hunto cu su tata y Netty ta contento y feliz manera ta me haci aña. Happy birthday den gran forma. Laga nos bai pa Marco. Marco, con ta cu e situacion na Fort Zoutman? Fort Zoutman. Tin gobierno of no tin gobierno? Papia cu nos. Con ta cu e formacion? Speed Patrick, danki p'e pase. Ta un ora y cincuenta di atardi y nos ta aki keto bay na Fort Zoutman pa asina aki trece bo cobertura di diferente stakeholdersnan cu ta reuniendo cu formador Gerlin Cruz como tambe Mike Eman den fin di siman djasabra, mientras cu tur hende ta wayaba di Juve Morning como tambe preparando kisas pa para di mucha na Nort aki, formadornan tabata druk bezig mainta trempan caba cu reunionnan cu entre otro locual ta e Asociacion di Vacation Rentals Professional representa pa señor Alex Sibul como tambe señora Tisa Lasort di AHATA, A bin tambe señora Zuleika Kelly di Aruba Timeshare Association y tambe sin laga afo naturalmente tabata tin representacion di señora Miriam Dabian cu ta representa e Aruba Food and Beverage Association. Tur e stakeholdersnan relaciona cu turismo tabata presente djasabra pa asina aki nan dilinea kico tur ta unda tin dificultadesnan den turismo, kico nan ke mira den cambionan, kico ta nan wish list manera mi ta bisa. Pasobra tur hende ora ku tin un gobièrnu nobo ta bin ku nan wish list, nan lista di deseonan. I nos kere haña sa di nan banda tambe kiko ta e deseo di tur e stakeholdersnan aki di turismo. Mester revisá kiko ta e strategia di di dus ku tur e stakeholders no. Dus ta klaro Aruba Tourism Authority ta parti di e kombersashon, AHATA ta parti di e kombersashon, tur hende ta parti di e kombersashon di kiko ta e strategia, kiko ta e maneho ku bo ta bai tuma. Pero Na Aruba tur kos ta konektá tambe, no? Pasobra bo ta konekt'é ku edukashon, pasobra di einan bo ta haña bo workforce, bo mester bo mester konekt'é, dus e no ta solamente e minister di turismo, ta nos tur mester bai traha huntu pa yega na un strategia ku nos por yega na un forsa laboral, nos por yega na un nivel di servisio i ku nos por yega na un strategia di turismo unda por ta bo tin ménos kane. Por ehèmpel, por hasi un estudio di kiko ta e inversion, kiko ta e beneficio na nos economia di cada sector di turismo. Anto yora bo ta bay wak cua ta esun cu bo ta enfoca mas riba dje. Bo tin di cruise ship por ehempel, bo tin esunnan cu ta bin cu ta keda algun anochi, bo tin cu ta keda hopi anochi. Mester bay analisa cada un di nan pa wak cua ta esun cu ta contribui mas y cua ta esun cu bo ta desea mas pa tin na Aruba. Dus ami ta kere Loke ta importante ta pa bin ku un strategia nobo, anto pa ta klaro i pa skucha tambe di komunidat. Komunidat ta bisando ku nan no ke mira mas edifisio, nan no ke mira hopi mas turista bin, anto esei ta algu nos mester skucha, anto bin ku strategia huntu i tuma desishon. Dus, loke tambe ta falta hopi biaha na Aruba ta nos ta traha hopi rapòrt, nos ta hasi hopi análisis, nos ta papia di kos, pero ta tempu pa tuma algun desishon difísil. Tin un problema ku lokual ta e situashon na DPL i Dimas ku tin hopi demora. Esei esei ta ta lo un di e problemanan ku nos tin, ku tin demasiado demora. Probablemente no ta pabia ku tin problemanan di personal na e departamentonan aki, pero pa nos ta sinti hopi biaha ta e problema teknológiko. E problema ku nos mester trese kambionan estruktural i ponele mas den tempo moderno, ku tur e teknologia moderno ku tini i ku un struktura hopi mas Flexibel pa asina por logra pone e up to par of pone nan al dia di tur e informacion atrasa cu nan tin. Pasobra cu por ta probablemente awo cu nan tin un druk di solicitudnan pasobra cu manera cu bosnan sa tin hotelsnan cu habri nobo y hotelnan nobo cu ta biniendo. Anto esei ta un druk hopi grandi pa e departamentonan di gobierno. E ta riba diferente area. Un cu bo a menciona caba ta e parti di seguridad. Aruba ta ta score hopi halto, if not number uno riba den Caribe pa cu ta un un isla sigur. Nos a bin ta wak acontecimientonan y y y cosnan ta pasando ultimo simannan cu cu muchanan menor di edad. Aki aya criminalidad sta hisando den hotelnan mes, ta cos cu mester worde aangepakt zo snel mogelijk. Nan ta cosnan hopi serio. Riba area di sustainability tambe full support como como propiedadnan di timeshare pero alabes tambe como e turismo cu ta biniendo Aruba. E ta nos isla, nos tin cu protehe, nos tin cu cuidele. Ta premira cu den e gobierno nobo aki lo bin mas Regulacion riba vacation rentals? Sí, sigur cu lo bin mas regulacion of por lo menos mas compliance cu ta importante pasobra nos mester pa tur hende cumpli cu e e leynan existente caba fiscal. Esey ta un di nos prioridadnan pa zorg cu tur hende ta cumpli cu e cu e tourist tax, cu e environmental tax y asina tur cos tur hende competi riba mesun nivel. Ta con ta dislumbra e regulacionnan aki? Wel, tin diferente manera. Ma nos a yiwa cierto cierto paisnan tin registracionnan cu ta haci cu cu si bo no por registra bo no por huur y asina tin un miho control di ken tur ta huur y bezig ta wak asina ken ken ta cumpli cu e pagonan di impuesto y si bo no paga cu impuestonan bo no lo por sigui huur. Benefits di e industria aki. Ta premira entre otro tambe con ta bay atende e asunto aki cu e desaroyo di falta di vivienda pa local, pasobra vacation rentals ta bia ta haci dificil. No, wel, e berdad ta cu worldwide nos ta wak tin un problema cu aumentonan di prijsnan di cas, pero na Aruba tin hopi spacio ainda pa por crece, pero tambe mester tin facilidadnan di diferente departamentonan, manera dip, cu cu por ta pa verkabel un tereno grandi ta tarda hopi. E e prijsnan di construccion a aumenta drasticamente den e ultimo añanan, pero no necesariamente casnan cu ta vacation rentals ta casnan unda tin e falta of e necesidad pa pa casnan pa local. Esei ta pues ultimo ey palabra di señor Alex Sibul cu ta representa e Vacation Rentals Professional Association di Aruba, tambe locual ta diferente otro stakeholders cu overal tur ta menciona cu si tin diferente cambionan cu tin cu tuma lugar den maneho di nos turismo. No por no por keda usa kisas e receta cu bo ta usando e ultimo decadanan, a yega ora pa bin algun cambio. Pero kiko ta e cambio? Tur tin diferencia di opinion, algun ta mane e PG cu nan no sa ainda kiko tin cu mester cambia exactamente. Naturalmente tin cu bay over na haci diferente dialogonan den e siguiente lunanan venidero pa asina aki stipula un miho maneho pa locual ta desaroyo di nos turismo. Overal Patrick Smith por bisa bo si cu tur hende ta menciona e locual ta e sentimento di localnan pa locual ta sobre turismo y tur esaki ta resona No solamente den locual ta e descontento di e di e sector turismo ta esnan cu ta duna trabou, cu bo ta mira demora den DPL, den Dimas, como tambe den dip y diferente otro aspectonan di locual ta red tape di gobierno. Esey tabata pues den fin di siman, awe djaluna mainta Parlamento tabata ocupa, pues formadornan tambe tabata mester a atende e reunion na Parlamento. Un rato pasa, Señor Edwin Jacobs como director di SVB como tambe AZV a drenta acerca e formadornan pa asina aki tambe delinea cu nan, acompaña entre otro tambe pa señor Robert Candelaria riba mesa como ta wak riba e imagennan cu Ala ta bezig ta mustrando bo awor aki y tambe Wendrick Cecilia presente tambe den locual ta e gespreknan y tambe señora Indra Duarte. Compañando Gerlin Cruz y Mike Eman como formadornan di e siguiente gobierno. Gespreknan ta andando keto bay, nos ta keda pendiente pa salida di señor Jacobs. Mas atardi tin tambe señor Jacob Vroegop cu ta director di Horacio Oduber Hospital, como tambe Instituto Medico San Nicolas IMSAN, señor Joel Reinherk y ultimo atardi bandi sincor Asociacion di Specialistanan di Hospital, ASHA, cu ta señor Randall Leon, cu tambe ta bay ta presente aki na e formador. Mañan aparentemente no tin reunionnan programa, djaranson e reunionnan ta sigui, djaweps tambe, djabièrnè reunionnan ta sigui y hasta djasabra prome cu Lighting Parade. Tambe tin reunionnan di mainta te atardi. Aki aya tin algun interupshon. Djabièrnè tin entre otro reunion pa lokual ta CAFT den parlamento. I tambe CAFT lo bin aki, lo krusa kaya pasobra nan ta letterlijk banda di Fort Saulman mes. Nan lo bula kura bin reuní ku e formadornan tambe pa dileniá kiko ta lokual ta bai ta e maneho di nos finansas públiko, e tema di Rijkswet ku ta diferentemente pendiente aktualmente. Mañan, manera nos tur sa, mañan ta dia diesocho, Mañan e formadornan tin ku ta eigenlik otro banda di kaminda. Nan tin ku bai duna rapòrt na lokual ta gobernador su ekselensia Alfonso Boekhoudt pa mira kon leu nan ta ku e proseso i ban wak si mañan nòmbernan ta kuminsá kai di ken ta bai asumí kua responsabilidat di kua kartera. Mientrastanto ku e proseso di reunion ku stakeholders ta bai sigui den e siguiente dianan. Djaluna normalmente ta yama partijraad na avp, na kas di partido. Aparentemente ainda no a yama uno. Nos por ta ta yama uno mas lat y nos ta bay keda lur banda di Avenida Alo Tromp wak kico tin aya banda si huma blanco ta sali of y tambe mi ta bay bay cu un bleki di WD 40 pa e porta di cay partido pa wak si ora nan suaye e no bin dal mi duro riba mi frenta. Marco, wel cuida bo curpa, cuida bo frente mi ruman, pa nan dal bo ke porta den bo frente. Pero esei ta loke ta pasa eh, den e siguiente eh, ratonan. Mester menciona um, acerca, añadiendo na locual Marco trece pa dilanti, di turismo, etc. Um, ma comprende cu Aruba Tourism Authority um, a prepara un position paper caba. Y si mi no ta equivoca, djabierno wo Aruba Tourism Authority ta na turno um, pa bishita e dos formadornan y pa duna cuenta y razon, um, pa scucha di nan um, kiko ta nan ideanan y pa Aruba Tourism Authority presenta nan posicion y con nan ta, nan, mane Marco usa e palabra wori, nan wish list. Un di e realidadnan ta cu e E maneho di turismo ku nos a konosé e último dékada i ku a duna Aruba asina hopi fruto, esei tambe nos tin ku bisa, a perkurá pa bienestar, a perkurá pa kresementu ekonómiko danki na turismo, danki na invershonnan, na hotèlnan, na Airbnb, na transporte, na tur kos, na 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 e aeropuerto su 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 birando mas grandi, tur esei. Pero berdad, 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 na e momento aki nos ta na un cruzada. Nos ta na un cruzada caminda cu nos no por sigui business as usual. Hopi bia mi a scucha politiconan, pero tambe den turismo papia di, ah no, no, nos ta bin cu maneho nobo, awoki nos ta bay enfoca riba calidad en bes di cantidad. Palabra cu ta zona asina hopi, bou mep, bou avp, bou tur partido cu a goberna e ultimo añanan. Pero den realidad nos no ta einan ainda. Y Aruba kier tin turista di calidad, nos a cabi habi un St. Regis caminda bo ta paga trankilamente 1500 dollar pa anochi den un kamber di hotel. Nos a habié, pero nos a percura pa infrastructura ta cinco estrella. Dus bo ke atrae speed pa bin di Madeira ku hopi plaka pa gasta na Aruba, pa paga 1500 dòler òf 2000 dòler pa nochi den un kamber, pa bai restaurantnan eksklusivo i pa laga hopi sèn atras, pero e por flòshi wc si, pasobra nos no tin un RWC atin na drechi, pasobra nos infrastruktura ta kai den otro. Nos, Te awe RWC atin na parkit den bòs no habri. No habri. Nos, nos isla por ta hopi mas limpi. Nos tin issues ku un tempo DOW ta tin yen ploeg ta hasi limpi, Cambio di gobierno, bahamento di gasto, nan a corta nan. Nos tin lugarnan sushi. Cuanto bia nos un critica Speed ta bira loco riba nan ora di fiesta, esun cu ta encarga pa busca sushi na na Eagle Beach keda sin bay. Crucero, Mark Figueroa ta bin bien crucero den, turista bay nan, ta keda sushi atras. Ke men tin konan chikito ku nos ta haciendo robes. Konan facil pa Facil. Pero si bo kier bin cu turista di cinco estrella, Anto ora bo tin ku pensa bo mes ku si bo ke bin ku un krusero, manera bo ke ta biniendo ku krusero di Ritz Carlton, kruseronan upscale di hendenan ku nan entrada ta hopi halto, anto nos tin ku hasi nos mes e pregunta ku ki nos tin ofresé nan dilanti waf? T-shirt? Armband? Òf nos ke bai na brandsnan mas halto, mas karo? P'esei mi un turista krusa kaya, bai otro banda kumpra Louis Vuitton, ku Prada, ku. Te kore ku loke mi ta puru splika bo ta. Na e momento aki mester bin un cambio. No, no pasobra cu Dangui of Mep a bay anto Wendrick ta bin of ta ken ta bay bira ministro di turismo pa avp, pero pasobra e comunidad ta demanda y e industria tambe a cambia. Si antes un taxi ta piki un turista na aeropuerto, ta PGB Hyatt, Marriott, Renaissance, Hilton, anto e taxista ta bay, ora e yega e hotel, el a cobra turista pa e pa e careda, el a yega e hotel, speransa cu na e hotel tin un otro turista cu ke bay un otro caminda por ta aeropuerto me, anto el a coge dos careda, el a coge un pa bay, un pa bin. Asina e sistema ta hinca den otro. Pero awendia no. Awendia bo ta yega aeropuerto, ta ta subi un turista den bo auto, ta wak su telefon, ta bisa bo, hiba mi Curimiao tanto. Pasobra el a hür un Airbnb nan. Ke men ful industria ta cambiando. Of bo ta haña yamada straño, mester un taxi na Picaron tanto. Tin un Airbnb nan. Anto e e e man tur kos ta cambiando. Y eynan tin awoki un discusion kon nos ta bai sigui, pasobra e hotelnan ta tin biaha disgustá, pasobra nan tin ku paga belasting, paga inko. Hopi hende ta bai un direkshon di Airbnb i einan e belastingnan ta diferente. Pero Alexi Bull korektamente ta señalá despues di a papia ku formadornan ku nan, dus e Airbnbnan, a perkurá pa krea vários otro negoshonan nobo. Por ehèmpel, hopi hende stranhero ku ántes ta traha den hotèl den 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 housekeeping, ku tur e retonan ku tin awor pa haña permiso, hopi bai traha den e industria di Airbnb. Nan ta paga bo cash, na dòler, turista ta laga tip. Nan ta laga tur loke nan no usa den e kas. Ah, mara esta mitad bòt di whisky, bai kuné. Mara esta galiña, mara esta kiko, chips, tur bai kuné. Anto el a krea un otro industria. E men un kompania ku ta bin hasi pool of hasi gardening, awor ki gai ta bisa bo, no, no, mi ta kita, mi ta, mi ta tuma sinku o seis kas, ta pasa tur siman hasi nan ko, el a krea un negoshi. Pero nos tin mester bai back to the drawing board, anto rediseñá e turismo ku nos tin awe, e realidat djawe i unda nos ke hib'é mañan. Awel, esei mi ke bisa bo ku ata a hasié kaba. Ya caba Aruba Tourism Authority a sinta cu stakeholder, a inverti den consultantnan grandi pa redefini unda nos tin cu of nos mester bay of nos por bay. Y mi a comprende cu djabièrnè wor nan ta bay presente na e formadornan. Y e ora bo tin un position paper caba, bo tin un discussiestuk cu bo ta di acuerdo cu nos por cambi'e, nos por molde'e, nos por nos por cambi'e completo, pero por lo menos tin algo riba papel pa nos por cuminsa papia di dje. Anto esei e siman ki ta bai bira konosí i e formadornan ta bai hañ'é, pero e formadornan mester kuminsá forma e gobièrnu. Esei ta un krítika personal ku mi tin. Pasobra awor ki bo ta bo sinta ku hospital, mas skucha ta papia wetari ku ku ken, e ta bai sinta ku ken, pero awor Jacob Vroegop ta yega den reunion e ta puntra bo, ken ta bai bira mi minister? Ku ken mi tin ku bai deal? Bo no por kontest'é pasobra mi no ta kla ainda. Anto einan e no ta mustra bunita. Awo ba sinta ku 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 Alex y Bull ku tur hende aki di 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 e e vacation rentals, ba sinta ku señora Tisa di Ahata. Ken ta bira minister turismo? Awe ta puntra bo ken ta bira minister turismo? Bo tin ku kontestá meskos PG, Mensa. Òf meskos Evelyn, Mensa. E ta mustra bunita. Ami ta haña speed, bo mester a forma e gobièrnu promé, despues bai sinta ku stakeholder. Pero awor bo ta sinta ku stakeholder as of tur kos ta normal, business as usual, pero bo tin gobièrnu paden. I nan ta sigui fiesta. I mep ta sigui tuma desishon. Sigui tuma desishon. I bo sa e úniko otro ku kami. Ey, ey, bo sa no, Pascal, anto bo ta Oh, man. Evelyn a bisa, imagina bo, un muhé gañadó. Evelyn ta bisa ku na Hulanda, e gobièrnu di Hulanda bisa ke tin miedo di e gobièrnu nobo na Aruba. Pero ku bo menan ke sinta, nan ta gusta bo. Ba bai chupa e bandanan, ba ba huntu bo mes subi avion bai e bandanan. Yo sa kon bo bai bende Ora bo mester a bai atendé reunionnan importante, bon bai. Awor bo ta den afscheidbeleid, bo ta bai subi, manera un bon chupadó, bai hiba redo. Redo bo bai hiba Hulanda, redashi. Redashi. Play bon. Ademas ku bo bai trip wak bo famianan ya bon. Ta esei bo bai hasi. Hiba redu. Pero bo sa ki mi a gosa, mi a wak, segun mi Dangui tabata critica awe ku nan no ta duna oposishon muchu muchu ko, nan ta pasa riba oposishon. Esei ta ku Gerlin a hasi un kos semi historico, ta 2008 ta e ultimo biaha ku oposishon ta haña voorzitterschap di un komishon fiho den parlamento. Carmelita Haynes ta e ultimo ku hañ'é di enseñansa, te bo mep ta na mano Nelo di Ber. Despues di nan a bin Mike Eman, ocho aña largo, niun parti, niun opositor no haña niun voorzitterschap. A bin Evelyn Wever, kasi ocho aña largo, tur dos e gobierno a kai. Niun opositor den oposicion no haña voorzitterschap. Awor bin Gerlin el a bisa boso kiko? Di futuro mi ta duna Otmar Oduber uno di PPA y mi ta duna mep uno y el a duna Shailini finanzas pa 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 ta voorzitter di e comision di finanzas comision fiho den parlamento. Cu ta un co semi historico pasobra ni avp ni mep no hacié pa shete aña largo. Awor Dani ta critica Roman. Y p'esey den un di articulo mi mes skibi, Otmar Oduber ni mep ni Evelyn no tin e autoridad moral pa duna niun opinion riba e asunto aki. Paso tur dos ta den gobierno y nan duna avp nada, nan no duna oposicion nada. Boso a coy tur copa boso so. Awor Gerlin di su. Presidencia di e comisionnan fiho. Di su bondad ta bisa boso kico, avp haya tanto, futuro haya tanto. Anto el a bisa avp, ami ke duna dos, dice avp, si bo ke abo dun'e ta bo asunto, anos no ta bay duna mep nada. Awor ese ta un posicion duru, pero bo ta comprende no, pasobra avp no haya nada pa ocho aña di mep. Anto awor e preta, awor mep ta critica, rumannan, danki! E koe nan ta yam'e koekje uit eigen deeg. Awor ki pa e siguiente cuatro añanan, Bosnan ta bay mak mey e locual bosnan a haci ocho aña cu oposicion. Cu nan tin bos, bos ta pasa riba nan. Mi tabata Nel ta skibi, si 60% di e pais no a vota pa e gobierno aki. Nel, come on, bay cu pensioen ruman. Bay cu pensioen, bay descansa bo curpa. Bay bandi centrillos, bay landa, fresca bo curpa. Tur tempo Miguel Manzur a bisa bo secoy. Bos no worry cune. Mep a goberna cu Otmar Oduber y despues cu Otmar cu cu Cruz ki sali fe politica tambe, el a bira abogado. Ricardo. Ricardo Cruz. Despues mep a goberna cu Raiz, Ursel Arends. Ni un tempo nan tin mayoria. Mayoria vota contra nan pa nan forma gobierno. Danki na e asientonan. Anto unda Nelta ta drumi. Reparticion di restzetel. Awor cu el a pasa cu otro partido y mep a keda afo pasobra pueblo a castiga mep. Awor cu a bolter. Awor cu a bolter awor bo ta no e con ta bon e kico. Nel. Nel. Bay sosega bo curpa. Anto nos amigo Dan e me a bisa cu tur tempo esun cu saca mas voto esey ta bay. En cambia den parlamento. En cambia te El a papie. Ocho aña pasa nan Bo a bin cambia ley. goberna, bo no cambia nada. Bo mester a cambia ley ruman si bo ta kier. Pa si Speed ta number dos riba lista di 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 partido di portuguesnan na Aruba. Ante haya shen voto y ami ta number shete of number dies, mi haya mil voto, ami ta bai aden, Speed ta keda afo. Pero tur partido ta papi'e, pero nan no a bai parlamento cambia e ley, cambi'e! Anto e number no ta conta mas. Esun cu tin mas voto, esey ta bai aden. Pero nan no ke cambi'e. Anto awor ke cu a bolter, awor nan ta rabia. Pero ruman, nos ta bisa tur dia, Rabiamento ta gratis, bo mag rabia. Pero mientras tanto shona mi kier acorda bo ariba campeon cu ta warda bo. Na e momentonan aki ainda te cu tres or pa bo busca bo mochi di champou, mulato, pargo, filet, filete di tuna, tuna steak, hopi dushi fresco. Tambe bo ta haya conofes, picuda, mulato, tur ta warda bo. Y e champou cu e pargo tambe. Bay busca di bo na campeon y Brazil tambe ta ey. Y e siboyo pica tempera, esun di mas dushi prepara den su boter pa bo bay cune. Um, Aloha Laundry, Aloha Laundry ta den Bergenstraat. E ta Bergenstraat 26. E ta net despues di Kapel di Madiki, mesun banda. Den Bergenstraat, Kapel di Madiki, pariba dje. Nan ta habri di djaluna pa djasabra, ocho or di mainta pa ocho or di anochi. Djadumingo, ocho or pa tres or, ocho or pa tres or. Hiba bo paña, diesinco florin pa laba. All in, all in mi ta referí desinfecta e e insect e koe me koe e tur e detergentenan, habon, etcetera, seka tambe den dryer y ora ku kaba nos ta dobl'é pone pa bo bai kuné den bo mancha. Esei ta Aloha Laundry ku ta warda ariba abo den Bergenstraat. Hasi uso di nan servisio, djis laga bo pañanan, nos ta lab'é, atardi bo kai traha, bo ta pasa busk'é e hasta si bo lubidá bo bin bèk pasobra te ocho di anochi Nos ta habrí na Aloha Laundry. Aruba tambe Post Aruba NV. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania. Abo tin un kompania grandi, bo mester servisio di bode? Awel, laga Post Aruba NV hendel e trabounan di bode pa bo i kurir. Yama nan awe na 592 0804 pa e servisio di di bode. i kurir. Blossoms Restaurant, dushi lugá pa kome shownan. Ba hasi aña, invitá e famia bai sinta na e mesa i tempiñaki i saboriá bo kuminda dushi. Asta e mesa i tempiñaki ta bo dilanti nos ta kushiná. I bo ta join e kustamento tambe. 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta bin documenta e accidente. E vehiculo, saca nan potret, tuma e declaracion, mand'e na e seguro. Ora bo yega, tur informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. A to Z Roof and Home Restorations, Problema cu dak di cas y di negoshi no ta problema. A to Z ta atende e problemanan aki pa bo mesora. 7414810 No laga awacero bira un problema anto daña tur loke bo tin den bo cas. Pasobra e problema e gastunan ta bira mas. P'esey A to Z ta cla pa atende cu bo. Pa drecha bo dak di kas i dak di negoshi, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move container di un lugá pa otro, pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur esei ta parti di nos servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e kas di ofisina, e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo ta buskando un stul Pa bo sinta oranan largo trahando na bo desk sin ku bo lombo ta wòrdu afektá, a bale ora ei nos tin e stul aki pa bo. Anto esei ta e set om desk di Office Systems, ademas tur material pa bo ofisina, administratie, ordeners, pen, potlood, agenda, envelops, tur kos nos tin pa bo na Office Systems den Frankrijkstraat. Pasa bishita nos. Anto abo tambe por, si bo tin un vehíkulo, Sigurá na Nagico, propiedat, sigur di bida, etc. Ante ora bo por partisipá den e Spin and Win campaign di Nagico. Yama 191 si bo mester di nan servisio. Hinka number di pólisa den e, bo ta bai riba nan página di Facebook, bai ariba e kampaña, hinka bo number di pólisa, spin and win i gana hopi hopi premio, entre otro asta un aña di gasolin. CarQuest, nan tin e Servicio, unda cu nan por bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, pa service bo auto. Bo ta haya tapi wiel, tapijt, wiper, bombillo, luz, cu pa laba auto, delas un con nos tin pa bo. Y tambe nos tin taira, verf pa bo auto y nos por order pieza pa bo si bo no ta haya pieza na Aruba pa bo vehiculo subi caminda bek. Fast Ticket and Branch, bo ta bai biaha, Fast Ticket and Branch ta yuda bo ku loke bo tin mester pa hasi e biahe aki bira posibel. Nos ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Fast Ticket and Branch, Edgesmith Boulevard, pariba di Wendy's ta warda riba abo awe. Eco Gas tin bo bòter di gas. Mi a bai kumpra dos bòt di gas ku mi amigo Oswin Felipe poko dia pasá. Si djasabra, ha? Mi a promé ku mèrdia. Tremendo servisio ta loke Eco Gas tin. Paga na bentana. Paga pa paga na bentana, na meta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo limpi limpi den bo outo. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku ku Terrace Bar and Cafe na Sabaneta ta habrí i nan tambe tin un menu di kuminda. E ta keda net pariba di Ritz, nan tin appetizer, nan tin platters. Tambe nan tin pa bo pizza, Mexican delicious, burger ku fries i tambe fries so. I di mes nan tin tambe e cocktailnan tambe ku ta warda riba abo. Ke bo pasa dal un drink sankil, nan tin asta, nan tin asta e kome ku karaoke ariba djaweps di nuebe or pa diesdos or. Bai bishita nan aya na na Terrace Bar and Cafe. Kouta Club kier acorda bo ariba loke ta e earplugs nan pa bo cuida bo oido den temporada di carnaval y nan tin earplugs pa mucha y pa adulto. 563 3802 pa mas informacion. Dòkter Patrick van der Linden ta yuda bo si abo ke hasi un cirugia plastico y reconstructivo of hasi cambio na bo curpa, Dòkter Patrick van der Linden lo yuda bo ku esaki sin ningun problema. Hasi un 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 sita, un konsulta, yama seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe i Dòkter Peter van der Linden lo atendé ku bo. Breast lift, tummy tuck, liposuction, breast augmentation, tur e kambionan aki ku bo ke hasi na bo kurpa, e por hasié pa bo. Meskos mi ke rekordá bo riba Primito Pest Control, ku ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control ku ta e raton matadó. Tuma kontakto ku nan awe. I bai buska bo insektisida bo mes. E pa bo karpata, fruminga, paraton, djaka, muskita, nos ta handle e pa bo. Anto atrobe Oxi Plus ta selebrá diesinku aña, anto na Botica Dakota bo ta haya extra sample i deskuento ariba e kompra di Oxi Plus. Bai biseka nan, nan ta warda ariba abo. I si bo ta preparando pa karnaval, bo mester di algun kos pa drecha bo kavel, wèl e ora ei no ta problema pasobra. No ta problema pasobra koiman ta warda bo y nan tin hopi kos pa bo ko. Tende, 21 di februari, abo ta buskando un kamin di bai? Awel, 21 di februari Battle of the Bands ta bai tin na e postkantoor, e e parking lot di postkantoor. Ya nan kusa snoei e matanan kaba pa hende tin nan espasio y ta un selebrashon ta bai tin Battle of the Bands. Esaki ta bai kuminsá di ora djanochi te ku meianochi nai. Esei ta Groove Masters, Youth Extreme, Tsunami, un ambiente kompleto ta loke ta bai tin dia 21 di februari ku Battle of the Bands ku ta bai tin un kos zuiver den parke lot di Postkantoor. Kumsa prepará, save the date pa 21 di februari. Awe nos ta 17, ke men dia 21 e ta bai ta. Paskel? Mi ke bisa na parti e e parti final aki a tuma nota algun dia pasá a fayesé Elizabeth Cruz. Elizabeth Cruz ta mihó konosí komo El, Elsie, juffrouw Elsie òf juffrouw Cruz. E ta mama di nos amiga Ronella Cruz, pero tambe ta mama di Ernon Cruz, fiel oyente tur merdia, pendiente di binticuatro ora semper, y tambe di Silvia Cruz, e yu muher chikito ta tres yu, ta casá di Rolando Ronnie Cruz, nos tur ta conoci di e tempo aya. E generacion tiki mas di mi edad lo conoci for di Tatu, ta propietario y ta maneha e bar, e boto di placer Tatu. Ronnie semper conoci den mundo di cushinamento, catering, etcetera. Y mi tin cu bisa bo cu despues di un lucha toch basta largo, dado momento señora juffrouw Elsie a perde bataya cu cu su salud, el a keda basta dia den hospital interna y a haci tur posibel pa e e por a recupera, dokternan a haci tur manera pa yud'é, pero na final e curpa cansa y a dicidi di bay sosega. Mañana djamars si Dios ke lo bay tin un lo bay tin e oportunidad pa condolencia y djaranson si Dios ke, si mi ta ekiboca den ora di merdia lo tuma lugar e acto di entiero mes. E wak bon pa mi un papia cu e kens. E djamars di shetor pa nuebor por condoleer na Aurora Funeral Home mañan anochi shetor pa nuebor y djaranson di dos or pa cuator lo tin e entiero lo tuma lugar na misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz. Sigui pa un respons y despues lo sali pa Santana Catolico na Santa Cruz. Juffrouw Elsie a fayesé ku 73 aña di edat, faltando un par di dia si e lo a kumpli 74 aña. El a dediká 35 aña di su bida na enseñansa. Juffrouw di skol, diferente skol, entre otro na La Salle College, mi ta kere lo a bin despues di 2003, ami no ta kòrda na La Salle, pero keda hopi aña, si, keda hopi aña na La Salle. I den fin di siman su kasá Ronnie a Cumpli un aña mas di bida y e famianan a dicidi na honor di juffrouw Elsie tambe celebra den grandi e hacimento di aña di Ronnie Cruz hunto cu su famia na su cas na unda el a lanta den cas ariba cu su rumannan su famia y bo ta haña un tiki bista di con a bay cu e celebracion aki dedica na Ronnie Cruz cu a caba di perde su señora pero a celebra e bida. Na momento ku un persona fayesé, e e tin e tin sentimentonan mixto, paso ta trese tristesa, klaro. Nos tur lo ke pa nos mayornan biba pa hopi hopi aña, pa eternidat ku nos. E realidat ta ku na dado momento nan kurpo ta kansa, pero ora ku nan no tei mas tambe tin bia bo ta selebrá ku nan tabatei, selebrá ku Nan a forma nos, ku nan a guia nos, ku nan a perkurá pa nos ta e persona ku nos ta awe. I ta den e kuadro i e lus ei di Jefrou Elsie, a dedica ori pasobra por celebra juffrouw su fallecimento, a celebra su birthday pasobra el a fallece net algun dia prome cu lo a cumpli 74 aña, pero ori a na su honor tambe na Ronnie a celebra e hacimento di aña di Ronnie Cruz. Mi ta duna un tiki e idea di con a bay cu e celebracion aki. Esei pues ta un tiki di e impresion cu ta tin pa e celebracion pa Ronnie Cruz. Na mes momento nos ke expresa palabranan di condolencia hopi forsa na Ronnie, na su tres yiunan, especialmente na na Ronella Cruz, tambe na Des, cu mi conoce bon, cu ta ruman muhe di juffrouw Elsie. Conoce Des hopi aña, Des traha hopi aña na biblioteek y semper un bon amiga di Alice van Roomen, despues nos a mak mei Des tambe segun mi den gobernacion, den secretariaat di minister si mi ta ekiboka, pero en todo caso hopi forsa na famia Cruz den e dia aki. Mañan anochi atrobe na Aurora Funeral Home tin e acto di bo por bay pasa condoleer. Anochi di kondolensia i djaranson dos or pa kuator e entiero tuma lugar na Misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz. Ku Juffrouw Elsie sosegá na pas. A bira dos or mas bintisinko minüt. Ya kaba nos ta yega na final di otro notisiero di Enfoke pa awe djaluna. Un bon siman pa henter e komunidat. Un sunchi dushi pa bosonan awe djaluna yen di energia i spera ku tur kos bai nechi nechi tambe den e dianan nos dilanti ku ta ya kaba faltando dos siman mas pa karnaval termina. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there!